Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ bon daꞈ kaꞈ hk'aw hk'a suh ve, bon ka teˇ tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon ka te sheˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ kaꞈ teˇ ha pa shehˆ chi teˇ nyi hk'a biˇ g'a peuˬ taˉ leh le, yaꞈ nyi awˬ nyiˇ ha pa ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi, awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve online hk'aw teˇ geh nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha pa suhˉ nyi nyi htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw zuh hpawnˬ daꞈ ve leh kanˉ awˬ suhˉ awˬ pon jehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ committee teˇ hpaˍ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˇ nyi teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui pyaꞈ caˉ shaˍ g'aw leh hto ve te maˇ g'a taˉ le. K'o k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, awˬ hpawˇ chi ve teˇ mvuhˇ laˬ ve hk'awꞈ teˇ shiˉ k'o hkehˉ chaw laˬ ve, k'o a suhˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui maˇ k'awꞈ chehˇ a ve hk'e te leh kanˉ maˇ g'a hto ve. Chi pa taw ponˬ laˬ ve nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hto ve liꞈ leh awˬ hk'aw leh committee jehˬ daꞈ taˍ leh chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ, yehˬ hkui awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na k'ai yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ ve teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'a g'a yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve a shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui project awˬ hk'oˆ lo vaꞈ ve teˇ k'o cawˬ, yaꞈ hk'aˇ vuiˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aw k'ai laˇ ve htaꞈ teˇ geh na tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ teˇ hpaˍ teˇ htaꞈ naˆ le le hk'a peu-eˬ te taˉ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui jehˬ daꞈ htaˇ haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve kanˉ suhˉ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e, hpu caˇ laˇ teˇ maˬ peuˬ k'o, kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ choˬ kaˬ lo g'aw k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw na nyi tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh k'awꞈ gu htehˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ baˬ lo k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ bvuhꞈ keu leh laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'a biˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na k'ai veuˬ le. Liꞈ k'oˆ a maˇ nyi leh chaw nyi g'a paˍ k'o chaw nyi laˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ vuiˇ jaˇ leh liꞈ mehˆ i jaˇ law le. Nawˉ hpaˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˉ hpaˇ va ce tuˬ ve hk'awꞈ zuhꞈ kaˉ tuˬ liꞈ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ moˍ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ laˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo te taˉ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngeh chaweh hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'aw lo kanˉ hto ve awˬ hk'aw lo teˇ taw teˇ taw hk'a te pehˬ k'ai kuiˬ hk'aw awˉ lawˉ peuˇ teˇ ceuˬ sha lo kanˉ hto ve nyiˇ taw cawˬ ve hk'aw awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw hk'a teˇ hk'awꞈ le te laˬ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ taweh teˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ nawˉ hpaˇ chi ceuˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ 188 yehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo naˍ baˆ e, ceˇ caoˬ yaˇ awˬ suhˉ loꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ nyiˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ yehˬ cawˬ ve k'oˆ leh liꞈ mehˆ awˬ shehˆ mehˆ keu a ve chi a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shaˍ lonˉ aˬ moˆ nyiˇ uˉ caˬ hpeuꞈ ve yehˬ k'a maꞈ maˇ lo cawˬ ve ka naˆ hk'aˆ shehˆ uˉ awˬ zawˬ la leh dawˬ shehˉ laˬ venˇ boˬ ve venˇ boˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pa loꞈ la ve Taꞈ ma taw teˇ shaˍ lonˉ aˬ moˆ choˬ kaˬ lo teˇ yehˬ maˇ keu ve le k'o, yawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ chi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve choˬ kaˬ lo chehˇ ve, yawˇ choˬ kaˬ lo ve ceˇ cawˬ yaˇ a heuˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˆ kawˇ ceˇ cawˬ yaˇ tiˉ te leh aˉ yaˇ kaꞈ naˆ kawˇ ca yuˬ e ve pa taw, yawˇ maˇ loꞈ la ve chi pa taw yawˇ ve awˬ meh ceh chi hk'awꞈ loꞈ la leh choˬ kaˬ lo keu a ve, oˇ ve hk'e le ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'a biˇ cawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui coˇ bawˬ hkoˇ suhˍ nawˬ hkanˇ awˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui naˍ caˇ ve ceˇ cawˬ shaꞈ giˉ doˬ hk'e k'o, yawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ ceh cawˬ keu ve, yawˇ maˇ keu naˉ, yawˇ ve awˬ pa kaꞈ hui aˬ bawˇ g'aꞈ naˉ, ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ yaˇ miˇ yaˇ teˇ g'uiˬ keu ve, yawˇ hui coˇ paˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Suˉ fiˍ awˬ pa kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ e awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ keu ve, yawˇ hui coˇ paˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ hui ceh tiˉ maˇ heˆ le, shaˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ kaꞈ chaw maˇ keu a. Yawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ ceh keu ve, yawˇ awˬ pa vaiˉ ceˇ cawˬ yaˇ pa vaiˉ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ cawˬ ve chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e le ve cawˬ ve mehˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui taˇ beuꞈ la naˉ neˬ le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ meh keu htaˇ k'o miˇ yaˇ ceh keu ve pa taw, oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ na g'a tuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Choˬ kaˬ lo chehˇ laˇ ve pa taw, choˬ kaˬ lo teˇ geh k'awꞈ cuˇ k'ai ve mehˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ loˍ ve, oˇ ve chi committee haꞈ yuˬ laˇ k'o peuˬ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Biˬ teˇ maˬ k'o, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ baˬ hpawˇ, ceˇ cawˬ yaˇ leh awˬ baˬ hpawˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ 10 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. A puˍ Jawˬ kawˇ k'oˆ chi ngaˬ hui uˉ hpuˇ uˉ kawˇ ve awˬ nyi paˍ k'oˆ mawˬ le, taꞈ chi leuˆ te leh chaw ca suh la ve, a pi dawˬ na vaˬ bawˬ hkoˆ shuˍ nawˬ hkanˇ, dawˬ na tehˉ meuˇ shaꞈ ve chaw ca suh la ve, a pi dawˬ na htawˇ le pa kaˇ laˇ oˬ ve, Yaˍkoˆ g'awˬ hkoˆ shuˍ nawˬ hkanˇ ve, Moˉseˍ shuˍ nawˬ hkanˇ ve, Uˉshaˉlaꞈmonˍ liꞈ paˍ paˍ k'oˆ ve chi awˬ cuˇ yaˇ laˇ ve Shaˍlonˉ Steˍhpanˍ ve awˬ nyi paˍ, haꞈ ve ehˉ k'oˆ ve chaw maꞈ maˇ hpawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ca suh la ve, a pi dawˬ Heˉraˍ hpawˇ ngaˬ hui chehˇ e ve, nawˬ Doˉraˍ naꞈ awˍ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai leh g'a tuˬ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ceˇ cawˬ kanˉ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ hk'a biˇ caˇ leh awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te ve 22 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Shaˍ Hkehˉriˍ hpaˇ leh Shaˍ ma Laˇ yiˍ miˇ hui lehˬ kanˉ te leh liꞈ henˇ ve, liꞈ in service k'oˆ lo naˉ ne on duty k'oˆ a k'o, liꞈ henˇ leh ha pa hpfuhˇ piˇ hk'a biˇ a kanˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ ha pa hpfuhˇ caˇ leh liꞈ henˇ tcuh chehˇ ve, MD henˇ chehˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ chi hk'awꞈ peuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ceˇ cawˬ committee 39 g'aˇ cawˬ leh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ k'awˇ pawˆ g'a te taˍ ve yoˬ. Committee chi teˇ moˍ shehˆ hk'awꞈ teˇ htaˇ biˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Committee awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve chi awˬ shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ to 30 pawˆ, Shaˍ ma na shiˉ bon 14 pawˆ, awˬ leuˉ k'o Shaˍlonˉ ca lawˇ, Shaˍlonˉ ca uiˍ heh, Shaˍ ma na lawˇ ca, Shaˍlonˉ Yaˍkoˆ paˇ, Shaˍ yaˇ leh, Shaˍlonˉ Shaˉ daˇ laˇ leh Shaˍlonˉ Doctor Robert Pon, Shaˍlonˉ Andrew leh Shaˍ ma na lawˇ bon chi teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ MBC, LBC, KLBA aˬ htoꞈ shinˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon hpu taˇ g'a shaw piˇ taˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a bon lawˬ ve, shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve, yaˇ ehˉ awˬ nyi bon lawˬ ve, hkehˉ caˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve, awˬ e awˬ nyi awˬ pa awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a caꞈ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve leh, Christmas pawehˇ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ponˬ maˬ te laˬ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ liꞈ henˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ga kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve htaꞈ ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Shaˍ ma Muˉ raˍ liꞈ PhD henˇ ve yawˇ awˬ pa vaiˉ lo shaˍ laꞈ ma te leh Philippines lo henˇ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Ziˇ hpawˇ raˍ awˬ henˇ peuˬ taˉ leh k'awꞈ la leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Shaˍ Liˇ Hteˇ paˇ ngaˬ yaˇ paˍ hpehꞈ ve le, MACS henˇ ve chi hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ, Shaˍ ma Ziˇ hpawˇ raˍ chi ngaˬ hui KLBA ve MD henˇ peuˬ ve yoˬ. Shaˍ ma Maˍgaˍdaˍlaˆ pa vaiˉ lo BTh henˇ ve, Saiˉ tanˇ luˬ nawehˆ le, Shaˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ pa maˇ shaˍ laꞈ k'o ngaˬ hui beˬ miˇ henˇ ve, Shaˍ laꞈ Pawˇluꞈ bawˬ daꞈ oˇ beˬ miˇ henˇ ve, Shaˍ Peˍtruˆ ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ beˬ miˇ henˇ ve, Htuˇ miˇ BTh henˇ ve chi hk'awꞈ peuˬ ve yoˬ. Shaˍ ma Christina k'aꞈ peuˬ aˉ leh ngaˬ hui kanˉ hk'aw teˇ hkui te taˍ ve, ngaˬ hui liꞈ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, g'a ga laˇ tuˬ hkaoˍmonˇ piˇ laˇ tuˬ lawˬ laˇ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui ga piˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve, maˇ lawˬ laˇ k'o maˇ piˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ KLBBS lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve na htiˇ na seˇ lawˇ shiˍ hui htaꞈ caˇ hpfuhˇ ceˇ cawˬ keu piˇ leh hkaoˍmonˇ hpuˇ teˇ ha pa ngaˇ meunˍ g'a ga piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ to Shaˍ ma Nuˉ raˍ, Uˉ Caˬ hpeuˇ, Uˉ Caˬ hpeuꞈ, Uˉ Moˇ sheˍ, Uˉ Caˬ laˇ, Shaˍ ma Dawˇ leh Shaˍ ma Na Shiˉ bon, Shaˍ ma Hkeˍ Hkeˍ Hteˇ ve chi a, yawˇ ve hkaoˍmonˇ hpuˇ teˇ ha pa teˇ g'aˇ ve ngaˇ meunˍ ngaˇ meunˍ ga piˇ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Na htiˇ na seˇ nyiˇ g'aˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ yehˬ yaꞈ e tuˬ yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ 12 taˇ henˇ awˬ ve bon yehˬ hk'aw lo taˍ uiˍ piˇ ve hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ maˇ henˇ ve kaꞈ oˇ ve teˇ nyi bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve k'o, liꞈ awˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw kuˬ tawˆ piˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ taˉ ve hk'a peu-eˬ keu taˍ ve yoˬ le. Caˬ ve shehˉ k'o, teˇ chaˬ leh feˇ seˆ tawˆ ve, caˬ bon hkawˇ feˇ seˆ, caˬ hkaˇ bon leh yawˇ hkeˍ behˆ leˇ beˬ, caˬ biˇ lawꞈ haˉ leh shaˍ meuˍ laˇ chi awˬ maꞈ maˇ k'aw hawˇ ve le. Leˍviˆ chi ngaˬ hui Shaˍlonˍ bon daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2025 2026 liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 12 taˇ henˇ chehˇ ve ngaˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ha pa ve hkaoˍmonˇ hpuˇ awˇ meunˍ ga piˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. 10 maˬ awˬ e awˬ nyi awˬ pa awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ caˬ suhˉ caˇ pawehˇ leh Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve, ha lehˬ k'a te ve laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ committee jehˬ daꞈ jehˬ cheˆ leh te taˉ ve kanˉ awˬ lawn yaꞈ sheh awˬ na ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le ponˬ maˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te laˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, committee jehˬ daꞈ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, Nawˇ hpaˇ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Constitution and Bylaw bvuhꞈ tuˬ awˬ pon committee ngaˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˉ htawˇ, maˇ g'a bvuhꞈ taˉ sheˍ ve yoˬ. Kanˉ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to Shaˍ ma Na Shiˉ bon, Shaˍlonˉ Anˍdreˍ, Shaˍlonˉ Taˍ awˬ le, Shaˍlonˉ Maˍhteˍ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ media leh studio awˬ pon nyiˇ htehꞈ ve yehˬ teˇ yehˬ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shehˍ ve yehˬ miˉ keu ve leh aˬ miˍ keu ve teˇ hpaˍ te tuˬ loˍ sheˍ ve yehˬ k'awꞈ hpawˇ te peuˬ tuˬ kanˉ suhˉ hk'aw keu taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ tiꞈ hteˇ hk'eu teˇ cuˬ vuiˬ tuˬ k'oˆ taˉ ve htawˇ maˇ vuiˬ g'a taˉ k'awꞈ caˉ leh vuiˬ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ LBC ve 11 pawˆ bon pawehˇ te kuiˬ lo meuˇ hpehꞈ yaꞈ nehˬ bon shiˉ hk'aˇ lo ciˇ cawˬ yaˇ k'ai g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ shinˉ nyi bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, kaˇ saiˍ kehˬ shaw ve kanˉ htaꞈ uˉ Yawˇnaˆ, uˉ Yaˍkoˆ, uˉ Shaˍmuˍeˍlaˆ, uˉ Mawˬ hkeˍ, uˉ Yuˇdaꞈ, uˉ Eˇcaˇ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ ha pa yawˇ hui pehˬ a leh le, teˇ ha pa teˇ pawˆ pa leh te chehˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ January 25 nyi htaˇ, Ecumenical Movement pawˇ daꞈ bon lawˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, te taˉ leh awˬ teˇ poˍ te caˍ taˉ ve chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ ve awˬ suhˉ hk'aw leh taˍ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ tawˆ la tuˬ cawˬ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ, tuˉ raˍ nuˇ saiˍ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ shawˍ teh taˍ ve hk'e keu laˇ peuˬ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Yaˍgonˍ mehˆ cuˉ paˍ awˬ moˍ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ taˉ ve yoˬ. Shaw g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ 33 a shawˍ leh, hk'a taˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'o 95 shehnˉ g'a piˇ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. K'awˇ maˬ shaˍ ma Nigeria Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ chi te leh November hk'a gaˬ kanˉ g'a ga te taˉ laˇ peuˬ ve yoˬ. 10 shaˍ ma Christina kaꞈ June leh August hk'a gaˬ shehˆ ha pa kanˉ g'a ga te taˉ laˇ ve yoˬ. 11 ma mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ teˇ sha g'uˇ kanˉ htoꞈ maˬ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh le, ma chaw awˬ teˇ poˍ te caˍ piˇ taˉ ve yoˬ. 12 LBC ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keunˍ ve tiˍ naˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ leh g'a te caˍ te taw piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. 13 MBC yaˇ miˇ htaꞈ naˆ Reverend Aˉ yaˇ cawˬ ve shaˍ laꞈ ma hui mawˬ daꞈ teꞈ naˉ te kuiˬ lo Reverend John Nuˇ Chaˇ leh Reverend Na Lawˇ Hkanˇ hui htaꞈ teˇ g'aˇ 13 yaꞈ k'aw hpu piˇ leh k'ai tcuh taˉ peuˬ ve yoˬ. Budget shawˍ teh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui KLB 184, LBC 133 leh, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ 133 g'a piˇ k'ai taˉ peuˬ ve chi ponˬ laˬ teˇ hk'awꞈ htaˇ yoˬ. 15 KLB bon maˍ paˍ teꞈ naˉ te kuiˬ naˬ caˇ lo g'a gaˬ taˉ ve yoˬ. 16 Viˉ keh Van Liˇ piˉ k'oˍ eˍ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hpu tanˇ g'a shaw piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi bon lawˬ peuˬ k'o shaw ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ suhˉ nyi shaw taˍ ve, lawˇ meuˉ ve shaw taˍ ve nehˉ hk'awꞈ paˉ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. 17 uˉ yawˇ shu dawˬ meˍ seˍ ve yehˬ k'a bon yehˬ leh bon lawˬ kuiˬ lo yehˇ tuˬ ve JBL 3 bawˆ nyiˇ cuˬ vuiˬ tanˇ la taˉ ve yoˬ. Chi ve awˬ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te taˉ ve leh, te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 26 hk'awꞈ awˬ pon kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ Nawˬ hpaˇ la iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teh liˇ leh te liˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ, media studio yehˬ htaꞈ k'awꞈ te peuˬ leh caꞈ hk'eu vuiˬ keu tuˬ yoˬ. Shalom Studio tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ. Chi yehˬ lonˉ chi ve htaꞈ Shalom yehˬ tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ miˉ keu ve, naˆ tsuhˇ shehˍ ve, aˉ k'aꞈ yehˬ te ve, myaˇ naˆ jehˇ te ve, aˬ miˍ keu ve, yehˬ hk'awꞈ 26 hk'awꞈ hk'aw lo te peuˬ piˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ KLBA ve bon pawehˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ poˍ tiˍ piˇ leh hkawˉ yehˬ awˬ moˍ k'ai tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve March 26, 29 nyi naˍ hkaˇ, naˍ hkaˇ hk'aˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ puˍ cawˇ kanˉ te laˇ taˉ ve KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ hui htaꞈ teˇ g'aˇ ve 20000 taˍ uiˍ piˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ puˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ uˉ yawˇ naˆ te leh tuˉ raˬ nuˇ yehˬ haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ dawˬ na g'aˆ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve vuhˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ chi aꞈ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ 26 hk'awꞈ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la taˍ ve le, maˍ gaˍ daˍ laˆ pa vaiˉ lo k'awꞈ la taˍ ve le, Htuˇ miˆ leh Saiˉ taˉ luˬ nawehˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ hk'awꞈ kanˉ k'awꞈ te jawˬ k'awꞈ te henˇ tuˬ ve a hkaw aˬ Hkriꞈ yaˇ ciˇ caˬ committee jehˬ daꞈ leh piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ 26, 27 liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˉ hpaˇ liꞈ henˇ bawˬ daꞈ awˬ hk'aw lo awˬ nu ve nehˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ committee lonˉ jehˬ daꞈ ve htaˇ lawˬ laˇ ve hk'e le, haꞈ yuˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve 20000 yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hiˉ maˬ, ciˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ KLB nehˬ ve oˇ kaˬ htaˆ te tcuh laˇ ve pa taw, nehˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ htaˆ k'ai tuˬ loˍ la htaˇ k'ai tcuh laˇ tuˬ a hkaw aˬ lawˬ ve hk'e a hkaw aˬ piˇ ve yoˬ. K'awˇ maˬ, ciˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ 26 hk'awꞈ January 22, 25 miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ bon pawehˇ te kuiˬ lo k'ai leh bon ca maˍ tuˬ lawˬ laˇ ve hk'e a hkaw aˬ piˇ ve chi awˬ peuˬ a ve yoˬ. 10 maˬ, ciˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ 26 hk'awꞈ March ha pa 26, 29 Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ laˇ tuˬ kuˬ laˇ ve htaꞈ k'ai tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ taˍ ve yoˬ. 11, KLBBS lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve na seˆ na htiˇ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo yaꞈ peuˬ ve k'o, liꞈ pa maˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ hk'aw lo shaˍ laꞈ teˇ tcuhˉ tiˉ yoˬ. Chi beuꞈ kanˉ te chehˇ ve shaˍ laꞈ Daˍviˆ lo June ha pa hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. 12, maˇ jehˬ daꞈ taˍ ve kanˉ cawˬ tawˆ la k'o, a yeˇ pawˍ jehˬ daꞈ leh te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ciˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ciˇ caˬ shaˍ laꞈ nyi kanˉ hto ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ taw 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo g'a te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ, LBC yaˇ miˇ htaꞈ naˆ mui hk'awˇ mui paˍ ve bon kanˉ, nyiˇ, nehˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ga maˍ ve, shehˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ g'a ga taˉ ve, awˇ maˬ shinˉ nyi shiˉ k'aw ji leh yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ lo yaˇ miˇ bon lawˬ htaˇ bon hkawˇ maˍ taˉ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ shaˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to leh shaˍ ma hkeˍ hkeˍ htawˇ hui siˉ yoˬ taˆ ve chaw 47 g'aˇ geh k'ai leh, bon lawˬ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve leh ceˇ cawˬ ve hpu taˇ teˇ g'aˇ ve 10000 ga piˇ ve te taˉ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ pehˬ piˇ taˍ ve, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ taˇ ve pa taw, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ chaw shiˉ lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, bon lawˬ piˇ ve awˬ vuiˬ yuˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ chi ve htaꞈ yuˬ a ve hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ lonˉ maˇ laˬ mawˬ, maˇ g'a dawˇ tuˬ naˉ, yawˇ laˬ kaꞈ ngaˬ laˬ ve hk'e yoˬ, ngaˬ laˬ k'o yawˇ laˬ ve hk'e yoˬ naˉ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ laˬ kaꞈ awˬ tan laˬ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ maˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve dawˬ na htawˇ awˬ pon 20000 g'a ga piˇ taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha laˇ moˍ htaꞈ g'a ga piˇ taˉ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ moˍ coˬ kanˉ yaˇ nehˬ ve bon kanˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a ga piˇ taˉ ve yoˬ. Hiˉ maˬ tuˉ raˬ nuˇ yehˬ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve kanˉ leh mawˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ taˉ ve yoˬ. A nyi hk'aw ngaˬ hui puˍ cawˇ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ shaˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ bon yehˬ hk'aw lo suhˉ ve teˇ htaˇ g'a ga piˇ taˉ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ kaꞈ chi ve g'a ga taˉ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. 10 maˬ KLBBS Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve na htiˇ na seˇ leh lawˇ sheˍ hui htaꞈ lehˬ ga piˇ taˉ ve yoˬ. 11 nehˬ Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ special talk maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. 12 naˆ uˉ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ lo shaˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htawˇ, dawˬ na g'aˆ, dawˬ na miˇ shiˉ, dawˬ na lawˉ bon hui leh dawˬ shehˉ leˬ hui htaꞈ shiˍ leh g'a ga chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ. 13 bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˉ poꞈ te piˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Christmas laꞈ shawˍ pa daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ vuiˬ yuˬ g'a te taˍ ve yoˬ. 14 htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ hkawˇ bvuhꞈ feu piˇ ve, htawnˍ hk'aw lo Christmas pawehˇ te piˇ ve, htawnˍ yaˇ 480 g'aˇ awˬ pon pawehˇ cawˬ g'a vuiˬ tanˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. 15, 11 pawˆ LBC bon pawehˇ meuˇ hpeꞈ aꞈ nehˬ lo maˇ k'oˆ, LTS 75 hk'awꞈ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ k'oˆ, Hehˉ paˍ Beˍteˍlaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 75 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ k'oˆ, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh g'a ga k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. 16 Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ Aˬ hkaˍ ciˇ cawˬ lo AIDS chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ kuiˬ lo shaˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Htawˇ leh g'a k'ai taˍ ve yoˬ. 17 Ciˇ tuˬ venˇ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawˇ naꞈ leh kanˉ jehˬ daꞈ kuiˬ lo g'a taˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Ciˇ tuˬ cehˇ nawˬ အသင်းတော်ပေါင်းစုံ ကော်မတီ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ ma htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shu ve taˆ tcuh taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ k'ai maˇ taˍ ve, maˇ k'ai-o ve naˉ mawˇ ve yoˬ, teˇ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. 18 bon te ve hkehˉ caˇ ve teˇ yanˇ awˬ nu ve kanˉ te chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh suhˉ veˆ awˬ hkiˇ shawˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ, 2025 hk'awꞈ htaˇ te jaw ve bon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Nyi, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ lo ca guˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ ve kanˉ hto ve bon yehˬ maˇ la gaˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve bon lawˬ piˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, 2026 hk'awꞈ January pa 19, 23 nyi htaˇ, Myanmar Good News Church awˬ moˍ laˬ leh tuˉ raˬ nuˇ yehˬ haˉ kuiˬ awˬ ti bon yehˬ teˇ caˇ teˇ dawˬ kuiˬ htaꞈ yehˇ leh teˍ naˉ awˬ pon ca ngaˬ la htaˇ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi awˬ te taˉ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ maˬ teˇ maˬ 2026 hk'awꞈ January 28 nyi shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shiˍ iˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Ecumenical Movement awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ te leh g'a haꞈ yuˬ piˇ taˉ ve yoˬ. Ca tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a te caˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ lonˉ chaw ka naˇ leh awˬ hk'aw leh huiˍ hkaˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve, yawˇ hui lehˬ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le g'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve cawˬ ve le. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ a laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ bon te hkehˉ te htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon suhˉ veˆ leh awˬ hk'eun teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e k'awꞈ vuiˬ keu k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ LBC yaˇ miˇ htaꞈ naˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve bon kanˉ, awˬ baˬ hpawˇ ve bon kanˉ, hkehˉ te ve chaw suh chaw naˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon ciˇ cawˬ shaˍ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ ve kanˉ te taˉ peuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo hkawꞈ moˍ pehˍ leh pawˇ naꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo ve shehˆ maˬ htaꞈ aˬ htuˉ suhˍ suhˍ te te taˉ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13, 1 te 13 awˬ hoꞈ ha te e daꞈ ve, k'a mvuh liꞈ k'a e daꞈ ve, tawˇ yaw e daꞈ ve teˇ hpaˍ g'a te taˉ ve yoˬ. Nyi, awˬ ti pehˍ leh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ chehˇ eˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ geh ceh g'a te hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Shehˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˉ htehˆ k'a leh awˬ leh hk'oˆ hpehˇ taˆ tuˬ k'oˆ taˍ ve htawˇ te maˇ g'a taˉ. Awˇ maˬ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ pawˇ naꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ April htaˇ shaˍ muiˬ laˆ maˍ laˇ leh, September htaˇ shaˍ ma ruˉ htaˆ maˍ laˇ taˉ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve Yeˍpuˍ saˇ lo ca te taˉ ve shaˍ ma Deˍboˍraˍ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e ငွေရေးကြေးရေး awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ laˇ taˉ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ laꞈ meuˇ te leh hpu tanˇ ca tuˬ k'oˆ taˉ ve htawˇ te maˇ g'a taˉ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ naˆ uˉ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo meˬ ha pa htaˇ k'ai leh cuˇ yiˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve, ngaˬ awˬ to k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn, shaˍ ma na pehˍ Ziˇhpoˇraˍ awˬ k'o yaˇ ehˉ leh shaˍ iˉ awˬ lawn, shaˍ ma taˍ naꞈ uˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ lawn, shaˍ ma chaw yaˇ daꞈ leh shaˍ ma dawˬ sawˉ laˇ hui k'o chehˇ a cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ leh naˆ tsuhˇ tehˆ nyi piˇ ve teˇ hpaˍ g'a te taˉ ve yoˬ. Iˉ teˇ chi taˇ awˬ ve hk'aˆ yaˇ caˍ vaꞈ diˍ htaꞈ cuˇ yehˬ liꞈ maˍ tcuh leh, shaˍ ma taˍ naꞈ uˉ leh shaˍ ma chaw yaˇ naˬ hui pawˇ naꞈ leh teˇ hk'awꞈ ve 15 shehˉ ga piˇ leh cuˇ yehˬ shaˍ laꞈ te tcuh taˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ meuˇ laˇ lo yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi kanˉ ca toˇ henˇ ve 80 g'aˇ hpaˆ g'a k'ai taˉ ve yoˬ. Uˉ aiˬ dawˇ moˍ dawˬ haˍ naˆ ve yehˬ k'a leh meuˇ laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ poˍ haꞈ yuˬ leh te caˍ te taw laˇ taˉ ve yoˬ. K'awˇ maˬ shinˉ nyi 10 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shaˍ ma na pehˍ leh Ziˇhpoˇraˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh te tanˇ laˇ ve yoˬ. 10 Liꞈ hpu piˇ leh hpu tanˇ shaw ve hk'aw lo LTS lo henˇ chehˇ ve Sawˉluꞈ BTh htaꞈ ga laˬ ve chi hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ peuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. 11 Hkriꞈ awˬ beˬ ehˍ nehˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˍ naˇ Naˍ hpuˇ lo hk'awꞈ g'aˇ k'ai leh yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ nyi Liꞈ hpu henˇ ve Beˍteˍlaˆ lo 10 g'aˇ k'ai taˉ ve yoˬ. Naˍ hpuˇ lo teˍ naˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawˉ htehˆ k'a eˍ daꞈ ve tawˆ k'ai ve liꞈ na nyi yaw hk'awꞈ ve leh yaˇ miˇ mehˬ leuˆ ve le mehˬ chaw mawˇ mehˬ leuˆ ve ceˇ, leuˆ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le naˍ baꞈ te teˇ g'a laˇ ve yoˬ ceˇ. 12 G'uiˬ hk'aˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve htaꞈ htawˇ 50 g'aˇ hpaˆ k'ai leh pawehˇ te ve hkawˉ htehˆ k'a ve awˬ ha ehˉ te maˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ muiˬ daꞈ taˉ ve yoˬ. KLBBS awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw htaꞈ bon maˍ tcuh taˉ ve yoˬ. 13 maˬ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ pehˍ ve yaˇ miˇ hkawˉ htehˆ k'a ve leh hkawˉ htehˆ k'a ve htaꞈ yaˇ miˇ awˬ moˍ hpu tanˇ yuˬ tawˆ leh, hteh du teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ leh awˬ nu ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ veuꞈ chehˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ chaw a luˬ sheˍ cawˬ ve ceˇ. ဦးရှားခု ဒေါ်မဲရီ၊ ဦးယောရှု ဒေါ်မေစင်၊ ဦးထွန်းရွှေ ဒေါ်ဆုလဲခိုင်၊ ဦးရှင်လှ ဒေါ်မီးလောခ၊ ဦးထွန်းမင်းမွန် ဒေါ်ချောလှ၊ ဦးလောဘဝိတ် ဒေါ်နကျားချို၊ ဦးယေရမိ ဒေါ်အဲလီဇဘက်၊ Reverend မထ ဆရာမနနု၊ ငါ့အတို ဆရာမနုရာ leh ဆရာဦးစန္ဒ ဒေါ်ခင်စန်းမြင့်၊ ဦးဖိလစ် leh ဒေါ်နဂါ၊ ဦးကြာဂ leh ဒေါ်ဂျူရီ ngaˬ hui ceh teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve pa taw, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hkawˇ htehꞈ k'a htaˇ veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. 14, yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Christmas laꞈ shawˍ te piˇ taˍ ve yoˬ. 15, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh teˇ shehnˉ leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ shehnˉ shaw keu leh haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve yoˬ. 16, Hkriꞈ awˬ beˬ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ awˬ nyi htaˇ ဆရာမ Luˉ htaˆ laˬ leh kanˉ awˬ lawn hto maˍ ve leh bon hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ beˬ yaˇ miˇ htaꞈ naˆ awˬ pon hpu tanˇ htawˇ kaꞈ g'a shaw piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. 17, Hkriꞈ awˬ beˬ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ teꞈ naˆ te kuiˬ naˍ caˇ lo g'a ga k'ai taˍ ve yoˬ. 18, yaˇ miˇ awˬ moˍ aˬ htuˉ suhˍ sheˍ te htaˇ laꞈ shawˍ vuiˬ laˇ ve, teˇ caꞈ te law laˇ ve, maˇ daˇ htawˍ laˇ ve, maˇ daˇ awˬ ha htawˍ laˇ ve leh, kanˉ te chawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ hpaˍ le, chi hk'awꞈ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ, Liꞈ hpu teˇ dawˇ g'aw peuˬ ve chaw htaꞈ taˍ uiˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu na nyi yaw hk'awꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw leh awˬ hoꞈ ha te eˍ daꞈ ve te k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu a poˍ hk'ai eˍ daꞈ ve te tuˬ yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ Goˍsheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo k'ai leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve miˬ ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve htaꞈ Cehˇ noꞈ Yeˍdaˍhkoˍ lo ca te tuˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pawˆ daꞈ leh Liꞈ hpu nyiˇ pawˆ henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hoiˍ hkanˇ nawˉ nuˇ leh kaꞈ ceˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ hui htaꞈ htawˇ kuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ awˬ beˬ nehˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma hui awˬ miˇ ma teˍ naˇ, teˇ oˇ sheˍ aꞈ kaˍ dawˬ teˍ naˇ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. K'awˇ maˬ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo k'ai tuˬ yoˬ. 10, MBC, LBC, KLB lo tawˆ la ve teˍ naˇ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ yoˬ. 11, hkawˇ htehꞈ k'a leh awˬ ha htawˍ leh online hk'oˆ lo hpehˇ taˆ ve htaꞈ chi hk'awꞈ hk'aw lo te g'a tuˬ coˇ caˇ k'ai tuˬ yoˬ. 12, laꞈ meuˇ te hawˇ leh hpu tanˇ ca k'ai tuˬ yoˬ. 13, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te tuˬ hpu tanˇ k'awꞈ caˉ leh chi hk'awꞈ 26 hk'awꞈ hk'aw lo g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ. 14, Liꞈ hpu henˇ gaˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ca leh ga k'ai piˇ tuˬ yoˬ. 15, 2027 hk'awꞈ maˇ chi ha pa htaˇ gaˬ k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh ve pawehˇ te tuˬ yoˬ. Bon pawehˇ awˬ pon keu laˇ taˍ ve hpu tanˇ 413,843 pehꞈ baˬ awˬ hk'aw lo keu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ kawˍ miˍ tiˍ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ kanˉ te paˍ ha pa hpu caˇ paˍ hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ leh, hk'aw yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ 28 g'aˇ hk'a peu-eˬ geh taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ laˬ tuˬ ve 27 hk'awꞈ hk'aw te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kawˍ miˍ tiˍ teh taˍ ve awˬ meh maˇ g'aw le. Oˇ k'o 26 hk'awꞈ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ moˍ yehˇ tuˬ ve baˆ jehˇ awˬ hk'aw leh 303 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ kawˍ miˍ tiˍ haꞈ yuˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yaˇ nehˬ awˬ moˍ kanˉ hto ve te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo 25 hk'awꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ kanˉ te taˍ ve awˬ lawn hto maˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ, yaˇ nehˬ bon lonˉ k'oˍ pui ve leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ leh pawˇ daꞈ ve hk'aw te taˍ ve yoˬ. Nyiˇ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ hk'aw awˬ moˍ suhˍ moˍ pehˬ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ suhˍ nyi 12 ha pa, pa vaiˉ lo ITS 75 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh cawˬ ve pa taw shiˍ iˉ g'a hoˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htuˇ shiˉ nyi htaˇ te k'ai tuˬ ve a suhˍ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, June ha pa 21 shiˉ htaˇ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo gu k'ai ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ Shaˍ ma Ruˇ htaˇ MBC, Shaˍ lonˉ ma mawˬ htoˇ LBC leh Shaˍ ma Yiˇ hpawˇ raˆ KLB awˬ yanˇ piˇ la taˍ ve bon maˍ taˉ la ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chaw suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh suhˉ ve choˆ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ haꞈ ve chaw awˬ nyi Valentine Day leh Sport Day htaꞈ pawˇ naꞈ leh te taˍ ve yoˬ. Hiˉ, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ KLBBS awˬ leh teˇ hk'awꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. K'awˇ, hpu shehˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ leh vaˇ cawˬ chehˇ leh g'awˇ shiˍ leˬ guiˇ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. 10, July 27 hk'awꞈ nyi htaˇ KLB nehˬ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ leh, teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ kuiˬ piˇ leh te caˍ te taw taˍ ve yoˬ. Shaˍ ma dawˇ dawˇ le awˬ moˍ yaˇ te cawˬ te taw laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 11, KLB nehˬ 11 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ hk'aw lo hkawˇ yehˬ eˍ daꞈ ve naˍ baꞈ nyiˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chi awˬ yaˇ nehˬ le, yaˇ nehˬ bon pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. 12, mvuhˇ goˇ yaˇ ehˉ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ hk'aw g'a ga piˇ taˍ ve yoˬ. 13, 20 nyi awˇ ha pa 25 hk'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaˇ Hehˉ paˍ Beˍteˍlaˆ ceˇ cawˬ lo k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ ve hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. 14, April mehˍ ha pa htaˇ tiˍ leh keyboard leh tiˍ shiˉ k'oꞈ-e teˍ naˇ g'a te piˇ taˍ ve yoˬ. 15, aˬ htuˇ bon lawˬ ve cawˬ la htaˇ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ leh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ Christmas pawehˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 16, puˍ cawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh bon yehˬ shiˆ ve leh suhˉ ve tiˇ ve teˇ hpaˍ g'a te taˍ ve yoˬ. Chi awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 17 Christmas liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ online hk'oˆ ceh te taˍ ve yoˬ. 18 yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keunˍ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. 19 computer teˇ shiˍ, laptop teˇ shiˍ g'a vuiˬ taˍ ve yoˬ. 20 iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve boˆ shiˍ hteˇ eˍ daꞈ kuiˬ lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a loꞈ eˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. 21 Hkriꞈ awˬ BBS awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw htaꞈ bon maˍ kuiˬ, bon maˍ tuˬ awˬ yanˇ piˇ taˍ ve yoˬ. 22 Hkriꞈ awˬ BA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve 5000 shaw piˇ taˍ ve yoˬ. A chi awˬ hawˉ lo ve aˬ htuˇ shinˉ nyi teˇ hpaˍ te taˍ ve awˬ lawn suhˍ nyi cawˬ ve oˇ ve maˇ g'aw le. Aˬ htuˇ shinˉ nyi k'o aˬ htuˇ a suhˍ sheˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ jehˬ daꞈ taˍ ve hk'aw maˇ g'a te taˍ ve awˬ hk'aw leh bawˇ shiˍ, bawˇ shiˍ hteˇ ve htaꞈ maˇ te g'a taˍ ve le. Awˇ paˍ sheh k'ai paˍ le hk'a biˇ maˇ chehˇ ve pa taw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yaˇ nehˬ trip maˇ g'a te taˍ, chi jehˬ daꞈ taˍ ve hk'aw maˇ g'a te taˍ ve kanˉ hpehꞈ leh, laˬ tuˬ ve 2026 awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ le teˇ tawˇ yaw eˍ daꞈ ve, nyiˇ tawˇ g'awˬ eˍ daꞈ ve, shehˆ haꞈ ve chaw awˬ nyi te k'ai tuˬ ve, awˇ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ k'ai tuˬ ve, ngaˇ Hkriꞈ awˬ BBS awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw htaꞈ taˍ uiˍ piˇ k'ai tuˬ ve, hkawꞈ te naˇ cawˬ la k'o k'ai tuˬ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ chaw suhˉ haꞈ yuˬ ve htaꞈ te tuˬ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ bawˇ shiˍ gawˇ shiˍ leh hpu shehˍ liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve, le sport day te k'ai tuˬ ve, 10 yaˇ nehˬ awˬ hoˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keunˍ ve htaꞈ te k'ai tuˬ ve, 11 mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ liꞈ tiˍ leh clipboard teˍ naˇ te tuˬ ve, 12 awˬ baˬ hpawˇ lo ve hkehˉ chaw saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hui teˇ ha pa teˇ pawˆ kuˬ tuˬ ve, 13 awˬ baˬ hpawˇ lo ve a suhˍ seˍ cawˬ la htaˇ committee teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh te k'ai tuˬ ve, 14 maˬ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ trip k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon budget shawˍ taˍ ve 213,000 hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ 2025 hk'awꞈ hk'aw yaˇ nehˬ htaꞈ na yehˇ ve budget oˇ ve chi ngaˬ hui a yaꞈ sheh a muˍ teˇ hkui hpu taˇ hto kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ tuˬ ve pa taw, a nyi hk'awꞈ oˇ ve yehˇ taˍ ve chi aꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve kanˉ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ teˇ shiˉ le 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ awˬ yanˇ htaˇ tuˉ naˍ nuˇ yehˬ lonˉ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ BBS nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ leh hkawˇ htehˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ hkehˇ ve hpa shaˍ yiˍ laˬ miˇ shaˍ Pawˇluꞈ hui leh ngaˬ awˬ to bon maˍ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ Hkriꞈ awˬ BBS liꞈ hpu yaˇ awˬ leh teˇ hk'awꞈ chaw bon maˍ shawˉ tcuh leh cuˇ yehˬ yaꞈ pawehˇ htaˇ k'o taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve te taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ hkawˇ htehꞈ k'a keu leh laˇ maˇ maˇ page awˬ hk'oˆ lo teˇ ha pa teˇ pun hpehˇ taˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ liꞈ hpu piˇ leh hpu taˇ shaw ve awˬ hk'aw lo BTh chehˇ ve Caˬ heh htaꞈ ga piˇ laˬ ve chi hk'awꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ tawˆ la k'o, ngaˬ hui Ciˇ tuˬ nehˬ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ center lo taˍ hoˍ hkanˍ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kanˉ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ kanˉ awˬ hk'aw g'a ga laˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ Christmas laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ awˬ beˬ hawˉ hk'aˆ htaꞈ naˆ hpu taˇ lonˉ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve 1000, chi a nyi hk'awꞈ maˇ g'a g'awˆ piˇ taˍ ve chi hk'awꞈ g'a g'awˆ piˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ nawˬ meuˆ k'aˬ hk'e ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ k'o yawˇ shiˍ leh yaˇ paˍ shiˉ ceh laˬ ve le, chaw mawˇ nyiˇ shehˆ g'aˇ te leh g'a henˇ ve htaꞈ te taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ uˉ caˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ awˬ beˬ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ teˍ naˇ teˇ kuiˬ bawˬ faˍ lo k'ai taˍ ve yoˬ. K'o k'o, kanˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'awꞈ te k'ai tuˬ ve teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ beˬ hawˉ hk'aˆ htaꞈ naˆ yaꞈ poˍ hpu teˇ g'aˇ ve 3000 shaw piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˇ leh hpu taˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu iˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ ca leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ ha pa le le hkawˇ htehˇ liꞈ hkawˇ awˬ ha tawˍ leh awˬ leh hk'aw lo hpehˇ taˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ LBC KLB hawˉ hk'aˆ htaꞈ naˆ teˍ naˇ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ yoˬ. Shawˍ taˍ ve budget lehˬ 103,000 ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ve kanˉ hk'aw ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh yaˇ nehˬ k'o Saˍmaˍriˆ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ caˉ daꞈ leh te taˍ peuˬ ve kanˉ, teˇ shiˉ le le 10 naˍ riˍ hkawehˇ leh 12 naˍ riˍ awˬ yanˇ, teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ bon lawˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ htaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ 170 leh 190 awˬ kaˍ lo cawˬ ve yoˬ. Paw nyi bon lawˬ piˇ ve le aˬ htuˇ, shinˉ nyi awˬ lawn maˍ piˇ ve laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ nyi. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˇ moˍ pehˬ leh maˍ paˍ ngaˇ g'aˇ, ga paˍ hkawꞈ g'aˇ leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ 350 g'aˇ henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ, February 12, 14 MBCC a iˉ teˍ naˇ htaꞈ saˍ laꞈ ma awˇ g'aˇ Zoom awˬ hk'aw lo g'a henˇ taˍ ve yoˬ. Awˇ, February 16 Church School henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve le chi hk'awꞈ awˬ pon ngaˇ maˬ teˇ maˬ March 11, 13 KLB 10 pawˆ biˇ ve yaˇ nehˬ bon pawehˇ lo g'a k'ai taˍ ve hkawꞈ maˬ, March 18, 21 KLB C I E teˍ naˇ teˇ kuiˬ India lo shaˍ ma laˇ yehˬ miˇ geh g'a k'ai taˍ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ April ha pa 14, 20 saˉ mraˇ kehˆ g'a te taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ 294 g'aˇ le, naˆ uˉ yaˇ ehˉ 25 g'aˇ g'a henˇ laˬ taˍ ve. Hiˉ maˬ April ha pa 26, 31 naˆ uˉ hk'aˆ lo saˍ laꞈ ma leh yaˇ ehˉ suhˍ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ piˇ ve bon lawˬ ve g'a te taˍ ve. K'awˇ maˬ April 23 Azalea Star Dance Competition k'oˆ ve awˬ moˍ pawehˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ 12 g'aˇ eˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. 10 maˬ, miˬ ha pa 19 30 nawˬ mehˆ henˇ ve teˇ naˇ maˍ piˇ ve htaꞈ shaˍ ma Zipporah leh shaˍ ma Kiˬ Kiˬ Tuiˉ hui yaˇ ehˉ 21 g'aˇ henˇ taˍ ve yoˬ. 11, July ha pa 3 nyi yaˇ ehˉ bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ nawˬ mehˆ shawˍ henˇ ve htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. 12, September 20 Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi bon lawˬ ve htaꞈ shiˍ iˉ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a te taˍ ve yoˬ. KLBA CRE 14 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ Liꞈ hpu a poˍ hk'a eˍ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ce lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh yaˇ miˇ na dawˇ bon laˇ ca eˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. 13, naˍ baꞈ November 1 nyi yaˇ ehˉ bon lawˬ ve awˬ nyi htaꞈ Eˇmaˍnuˍlaˆ aˬ hkanˍ bon yehˬ lo yaˇ ehˉ 315 g'aˇ k'ai leh pawˇ naꞈ bon lawˬ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. 14, November 25, 28 hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi laˬ hkanˍ teˇ kuiˬ Yangon lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ shaˍ laꞈ ma Kiˬ Kiˬ Tuiˉ htaꞈ k'ai tcuh taˍ ve yoˬ. 15 December 5 nyi 7 nyi LTS 75 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh leh cawˇ yehˬ yaˇ awˬ piˍ bon chiˇ mvuh kuiˬ lo k'ai taˍ ve. 17, December 16 yehˬ k'a taˍ ve 15 hk'awꞈ hawˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ naˇ g'a te piˇ taˍ ve, shaˍ ma lo na lawˇ hkanˇ maˍ laˇ leh shaˍ ma na shiˉ beuˬ bon lawˬ ve hk'aw chiˇ aꞈ taˍ laˇ ve. 17, December 23 nyi Junior leh Junior High yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. 18, December 24 nyi yaˇ ehˉ Christmas laꞈ shawˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. 19, moˬ coˬ cuˇ yehˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ paw nyi bon lawˬ ve leh Christmas awˬ nyi yaˇ ehˉ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a ga piˇ taˍ ve. 20, yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh k'ai leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, maˍ piˇ ve, paw nyi bon lawˬ piˇ ve, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, caˇ tuˬ po hpu tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ. 21, shiˍ iˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ awˬ moˍ shehˆ shiˉ g'a sheh k'ai taˍ leh, aˬ htuˇ shiˉ nyi eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. 22, KLBBS Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve na hteˇ na seˆ lawˇ shiˍ hui htaꞈ g'a piˇ taˍ ve yoˬ. 23, naꞈ uˉ hk'aˆ caˬ suhˉ caˇ ve Christmas ha lehˬ bon hkawˇ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ ve chi awˬ, ngaˬ hui CRE shaˍ laꞈ ma te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ hpawˇ lo k'o, 2026 hk'awꞈ hk'aw lo k'o, Laˇ hoˍ liꞈ leh nawˬ mehˆ maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ naˇ te piˇ tuˬ, 11 hk'awꞈ 16 hk'awꞈ a lo le chi media awˬ lawn leh, bvuhꞈ ve leh awˬ yeuˬ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ ve 15, 25 hk'awꞈ yehˬ k'a leh awˬ pa awˬ e cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ naˇ te piˇ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ naꞈ uˉ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ summer camp te tuˬ yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu ve te piˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ tcuhˉ yanˇ htaꞈ nyi leh teˇ naˇ teˇ hpaˍ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui CRE 2026 hk'awꞈ awˬ pon shawˍ taˍ ve budget lehˬ, 405,300 yehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ ma Kiˬ Kiˬ Tuiˉ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ hpehꞈ ve yoˬ. Moˬ coˬ kanˉ te taˉ peuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, 25 hk'awꞈ June ha pa te leh December hk'a gaˬ, ponˬ laˬ htaˇ te jaw meuˍ ve hk'a shuˍ shuˍ moˬ coˬ kanˉ htaꞈ te laˬ taˉ ve yoˬ. Nyiˇ, moˬ coˬ yaˇ ehˉ 40 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ, moˬ coˬ shaˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ ma Doˍruˍseˍliˇ kaꞈ g'a ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ, 17 nyi 12 ha pa htaˇ moˬ coˬ Christmas htaˇ pyuˇ moˬ coˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh pawˇ daꞈ leh, yaˇ ehˉ hui ve awˬ pa awˬ e g'a ga ha lehˬ la taˉ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ moˬ coˬ maˇ poˍ teˍ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ le. Maˇ poˍ teˍ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ moˬ coˬ maˍ hk'aˇ hk'aw paˇ taˍ ve awˬ lawn lonˉ, awˬ lawn lonˉ teˇ hpaˍ nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ pa leh maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ suhˍ teˇ maˬ yaˇ ehˉ ngaˇ g'aˇ htaꞈ paw nyi g'a te taˉ ve Jonathan Shai, Billion Shai, Tehˉ Deˍ Neˍ Shehˉ, Puˇ Peˇ Neˍ Chi leh Jonathan, Liꞈ hpu yaˇ miˇ leh shi yaˇ miˇ hui paw nyi te piˇ taˉ ve, hiˉ maˬ cuˇ yehˬ loꞈ la hpfuhˇ 20,000 leh teˇ ha pa ve 40,000 g'awˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ caˉ te tuˬ ve kanˉ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ moˬ coˬ bawehˇ g'uˇ suhˍ awˬ shinˉ naˆ ehˍ ve awˬ suhˉ k'oˍ vuiˬ keu k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ piˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, a pyaˍ yanˍ chi awˬ ngaˬ hui 27 hk'awꞈ hk'e yehˇ laˬ taˉ peuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ moˬ coˬ cuˇ yehˬ yaꞈ pawehˇ February 14 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e ve kanˉ hk'aw shaˍ ma Doˇriˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ daꞈ ve kanˉ ha caˉ daꞈ leh, bawˬ daꞈ ve kanˉ awˬ lawn te taˉ peuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo 2025, 26 liˇ hk'awꞈ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ 19 g'aˇ hk'a peu-eˬ 26 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Caꞈ hk'a naˍ ma aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ le, naˍ pa hpawˇ leh shuˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pa teˇ pawˆ shaˍ ma na hpehˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh vuiˬ laˇ chehˇ leh, tuˉ tuˬ ve suhˉ htaꞈ k'o ceˇ cawˬ vuiˬ keu laˇ chehˇ ve yoˬ. Bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ chi hpfuhˇ teˇ nyi ve 3500 hto piˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ chi awˬ vuiˬ caˍ laˬ chehˇ ve yoˬ. Bawˬ daꞈ yaˇ awˬ pon teˇ hk'awꞈ ve vaꞈ nyiˇ hkeh vuiˬ hu leh dawˆ caˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. June te leh October teˇ hkeh g'a dawˆ caˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ November te leh March ha pa teˇ hkeh awˬ hk'aw leh naˍ beuˬ gaˬ suh ve pa taw leh chi teˇ pawˆ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ shinˉ nyi k'o, shaˉ nyi kuˇ henˇ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a leh suhˍ sheˍ hk'aw lo iˉ tcuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ bon daꞈ lo ca chehˇ laˇ htaˇ teh taˍ ve awˬ liˇ 17 maˬ htaꞈ yehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ pa awˬ e, haꞈ shaˉ awˬ pa awˬ e leh yaˇ awˬ to htaꞈ laꞈ maꞈ bvuhꞈ tcuh leh haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ ve, danˍ piˇ ve, awˬ liˇ meuˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh haꞈ shaˉ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai piˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'o Laˇ huˍ liꞈ Liꞈ hpu g'aw leh Laˇ huˍ hkawˇ bon lawˬ ve, mvuhˇ shawˉ k'o awˬ ma Liꞈ hpu g'aw leh ma hkawˇ bon lawˬ ve te laˬ chehˇ ve, nawˬ mehˆ maˍ piˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ piˇ, liꞈ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ lawn cawˬ tawˆ la k'o, teˇ ceuˬ shaˍ lonˉ htaꞈ hto piˇ leh dawˇ hk'aˇ yuˬ ve k'o kanˉ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ liꞈ g'aw ve htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ te leh 9 naˍ riˍ awˬ yanˇ tiꞈ taˍ piˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ chehˇ haˍ naˬ gawˬ la htaˇ, seˇ hkaˇ lo maˇ k'oˆ, shaˍ ma Esther yawˇ geh lo maˇ k'oˆ, shiˍ k'ai leh naˆ tsuhˇ gu piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ shaˍ ma gu laˇ chehˇ ve shaˍ ma Esther yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve meh. Suhˉ December shaw ve htaꞈ g'a te piˇ taˍ ve yoˬ. 10 maˬ December ha pa htaˇ bawˬ daꞈ yaˇ 26 g'aˇ htaꞈ aˉ poꞈ te feuˉ piˇ g'a taˍ ve yoˬ. 11, awˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ hkawehˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 12, bon yehˬ hk'aw lo le hkawˍ vaˇ shiˆ ve htaꞈ a gaˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ, 13 teˇ maˬ k'o liꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ 26 g'aˇ ve awˬ meh chaw kaˬ lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui naˍ puˍ naˍ haˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui meuˇ peˇ nehˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉ yaꞈ shaiˉ cawˬ ve, naˆ uˉ cawˬ ve, leh vaꞈ kanˉ cawˬ ve, hoˉ naˇ cawˬ ve, k'a naˆ cehˬ le ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo ve liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 26 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. 12 taˇ heˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Kanˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo bawˬ daꞈ ve awˬ caˇ yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu beh laˇ tuˬ k'awꞈ gu beh piˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ 26, 27 liꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ 17 maˬ teh taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ bawˬ daꞈ oˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui church media tehꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te taˉ ve kanˉ, teˇ shiˉ le shiˉ nyiˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ shiˍ iˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ ha htawnˍ leh YouTube channel hk'aw lo live stream te laˬ chehˇ ve yoˬ. Suhˍ nyi 12 ha pa htaˇ pa vaiˉ lo ATS bon chiˇ mvuh k'ai leh oˇ teˇ shiˉ maˇ g'a te taˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ cawˬ shaˍ lonˉ ve teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te chehˇ ve yoˬ. Shehˆ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve hkawˇ htehˆ k'a ve htaꞈ awˬ ha htawnˍ leh teˇ ha pa teˇ po internet hk'oˆ lo te taˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ cawˬ ve mvuhˬ cuˬ cuˇ yehˬ hpehˇ ve pawehˇ awˬ ha htawnˍ ve htaꞈ htawˇ line awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehˇ taˆ sheˍ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ naꞈ uˉ hk'aˆ lo Christmas ha lehˬ bon hkawˇ maˇ daˇ htawnˍ ve, teˇ cawˬ hk'aw lo teˍ naˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ teˍ naˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ maˇ daˇ htawnˍ ve htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ teˇ cawˬ ve internet website cawˬ taˍ ve le, www.nawhpahlahouchurch k'oˆ ve .com chi htaꞈ dawˇ a nyi k'o, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve website hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon sponsor te laˇ chehˇ ve kaꞈ, chi beuꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ caˉ laˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi ve cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ 25 July 30 nyi te leh August 2 nyi hk'a gaˬ, RBC yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ lo ve studio awˬ hkawˇ caꞈ yehˇ ve hpawˇ teˍ naˇ htaꞈ g'a ca taˆ taˉ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ ceˇ caoˬ yaˇ, ceˇ caoˬ shaˉ naˉ liꞈ htawˆ ve liꞈ yaꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a piˇ chehˇ ve yoˬ. K'awˇ maˬ ceˇ caoˬ bawˬ daꞈ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ yehˬ taˆ htaˇ loˍ ve passport awˬ ha htawnˍ ve teˇ hpaˍ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ shiˉ le shiˉ nyi chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ leh yaˇ nehˬ shiˍ iˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ live stream k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ ve teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh htawnˍ k'ai tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ nu ve htaꞈ naˆ teˇ hpaˍ media hpawˇ loˍ ve hk'e ga piˇ k'ai tuˬ ve, awˇ maˬ ceˇ cawˬ ve website htaꞈ k'awꞈ gu htehˍ tuˬ ve update te tuˬ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ camera vawˆ leh computer awˬ kaˍ lo naˍ paw tcuhˉ na tuˬ ve caꞈ vuiˬ tuˬ ve choˬ kaˬ lo leh oˇ kaˬ lo caˉ daꞈ g'a tuˬ ve le. Oˇ ve vuiˬ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui camera awˬ suhˉ teˇ shiˍ k'awꞈ vuiˬ tuˬ jehˬ daꞈ leh a hkaw anˬ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ ceˇ cawˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le computer a chi hkanˇ teˇ naˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ ve kanˉ hk'aw shaˍ teˇ htuˇ hpehꞈ ve yoˬ. 10 maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaˬ awˬ hk'aw leh pa maˆ hpehꞈ ve yoˬ. Te taˇ peuˬ ve kanˉ maˇ nawˇ de hk'aˆ tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui pa maˆ chi a le. Yehˬ g'oꞈ 21 yehˬ chaw hk'a peu-eˬ 91 g'aˇ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve 60 g'aˇ, maˇ tuˬ sheˍ ve 12 g'aˇ, yaˇ nehˬ ngaˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ 14 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ a shaꞈ 15 hk'awꞈ teˇ g'aˇ suh k'ai leh, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Nyiˇ, oˇ suhˉ chaw uiˍ naˆ taˇ paˍ hk'a sheh awˬ hoˉ awˬ naˬ hui geh Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ hk'e taˍ uiˍ leh iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'awꞈ liˇ peu ve te piˇ taˉ ve yoˬ. Shehˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'aˬ hk'eˆ ve kanˉ htaꞈ uˉ caꞈ u hk'a sheh awˬ vuiˬ yuˬ leh hk'aˇ yaˇ pawˇ naꞈ leh, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ te ve hk'aw lo vaꞈ oˉ k'oˍ teh leh awˬ hoˉ uˉ caˬ hpeuꞈ uˉ lawˇ leh uˉ caˬ faˆ hui k'aˇ yaˇ hui paw daꞈ leh te taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ shinˉ nyi bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpu tanˇ keu piˇ ve leh, shaˍ lonˉ awˬ moˆ bon hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ pawehˇ cawˬ piˇ la ve teˇ hpaˍ g'a te taˉ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo henˇ chehˇ ve na seˆ na hteˇ hui htaꞈ kaꞈ le ha pehˇ ve g'a ga piˇ taˉ ve yoˬ. KLBBS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ suhˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ hpu tanˇ g'a piˇ taˉ ve yoˬ. Yaˇ paw ve htaꞈ g'aˇ oˬ teˇ kaˆ tanˇ caˍ piˇ ve leh, chaw naˬ chaw suh ve htaꞈ bon lawˬ piˇ ve, ha pehˇ ve hpu tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ te taˉ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ 19 nyi hiˉ a pa htaˇ, dawˬ na mvuhˇ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw mawˇ ma htaꞈ nuˇ ma k'u awˬ yehˇ shiˍ taˍ ve guˆ leh siˉ yoˬ lo yuˬ k'ai htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo suh k'ai ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e bon lawˬ chiˇ aꞈ leh tuˍ piˇ ve hk'aw lo, hk'awꞈ nawˉ oˇ suˆ chaw uiˍ naˆ taˉ paˍ hk'a sheh hk'a liˇ gu laˇ tuˬ k'oˆ leh haˍ kuiˬ htaꞈ le, maˇ yaˇ kaˆ, maˇ yaˇ kaˆ lehˬ maˇ heˆ le, htoꞈ oˇ shaˉ naˉ lo k'ai leh g'a hpeꞈ sheˍ taˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˇ nyi 11 ha pa 25 htaˇ, caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh kuiˬ lo uˉ caˬ k'aw na shiˉ bon pa g'a ga laˇ leh, uˉ caˬ uiˍ heh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Naˬ htiˇ naˬ seˆ hui yaˇ nehˬ hui awˇ leh liꞈ hkawˇ k'a bon chiˇ mvuh htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Oˇ suhˉ chaw uiˍ naˆ taˉ paˍ hk'a sheh gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 25 hk'awꞈ beˬ miˇ nyiˇ k'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ ve htaꞈ sheh shehˉ gaˬ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon motorcycle ciˇ toˇ tcuh laˇ ve kaꞈ, ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ leh committee awˬ hoˉ naˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awˇ maˬ bon lawˬ chehˇ ve yehˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ gu k'ai tuˬ, loˍ sheˍ ve suhˆ gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Caˬ ciˇ yehˬ awˬ piˍ htaꞈ hpaˇ leh k'awꞈ jiˆ te tuˬ ve, lehˬ laˇ haw liꞈ maˍ tuˬ k'oˆ taˍ ve htawˇ maˇ g'a maˍ taˉ ve, taˇ lehˉ caˬ shiˍ 180 taˆ cawˬ ve yoˬ. Maˇ nawˆ de bon yaˇ shiˉ yaˇ caˬ shiˍ taˇ laˇ ve leh, suhˆ hkaˆ tuˉ laˇ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ha pa le le g'aˇ hpfuhˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha bon k'awꞈ caˉ naꞈ piˇ, ha pa hpfuhˇ kaꞈ piˇ ve k'ai ve laˬ ve teˇ shiˉ le le naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ a peuˬ piˇ taˍ ve motorcycle teˇ hkeh g'a ciˇ toˇ taˍ ve yoˬ le yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ 30 nyi 11 ha pa htaˇ Christmas laꞈ shawˍ le piˇ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Kanˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo caˬ ciˇ yehˬ leh bon lawˬ kuiˬ yehˬ k'awꞈ gu htehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Bon yehˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ leh le, yehˬ htaꞈ awˬ kaˍ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o, shaˍ laꞈ leh awˬ suhˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, htaˇ po leh tiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a vuiˬ piˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ leh shaˍ Daˍviˆ lawˬ maˇ nawˆ de hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ciˇ cawˬ g'a te piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'o, naˆ uˉ hk'aˆ lo k'awꞈ te taˉ peuˬ ve kanˉ awˬ 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a te taˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ 36 g'aˇ teˇ shiˉ le Sunday school maˍ ve leh Laˇ huˍ liꞈ maˍ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. April ha pa htaˇ shaˍ ma kiˬ hkiˬ htuˇ laˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hpu maˍ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo maˍ laˇ taˉ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ May ha pa htaˇ Nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ shaˍ ma nuˇ a hpaˇ awˇ leh chehˇ sha cawˬ sha maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le maˍ laˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Naˆ uˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ g'oˍ 47 yehˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve 128 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ 356 g'aˇ, hawˉ hk'aˆ 183 g'aˇ, yaˇ miˇ 173 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Taˇ lehˉ caˬ shiˍ 178 taˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ Christmas pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ. December 25 nyi htaˇ htawˇ le, yawˇ hui hk'a lehˬ ha k'a liꞈ guiˇ ve htaꞈ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ htawˇ te la piˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo shaˍ Peˍtruˆ Naˆ uˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui a teˇ choˆ lo kaꞈ ciˇ cawˬ tehꞈ shawˍ laˇ peuˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ 2026 hk'awꞈ, 2027 hk'awꞈ hk'a gaˬ committee awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shehˆ hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ pa le. Chi ve awˬ hk'aw lo pa ve chi uˉ kuiˬ htaˇ a to e mvuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ kuiˬ htaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ shaˍ ma Zipporah awˬ, uˉ kuiˬ htaˇ nyi chehˇ kuiˬ htaꞈ shaˍ laꞈ David Htu-e, a to e mvuhˇ teˇ htaꞈ shaˍ ma Raˍhkeˍlaˆ, a to e mvuhˇ nyiˇ htaꞈ shaˍ ma Na Nuˇ Hui sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Sheh k'ai tuˬ ve yoˬ. Uˉ kuiˬ htaˇ leh a to e mvuhˇ te taˉ ve htaꞈ teˇ g'aˇ ve ngaˇ shehˉ taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ k'awꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Committee teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ shehˉ ngaˇ meuˍ taˍ uiˍ piˇ ve 11 nyi teˇ shiˉ htaˇ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi le, ci peuˬ aˉ ve hk'awꞈ suhˉ nyi g'aꞈ hk'awꞈ liˇ peu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, hiˉ naˆ liꞈ te peuˬ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn jehˬ daꞈ taˉ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ nawˬ htaꞈ lo chehˇ ve uˉ ca hpeuꞈ ve yehˬ leh bon yehˬ maˇ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui committee hpehꞈ ve uˉ Moˉseˍ, uˉ Yaˇlaˇ, uˉ Yaˍkoˆ, uˉ ca hpeuꞈ hui k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ piˇ k'ai tuˬ ve chi awˬ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ, bon yehˬ maˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o le. Awˇ maˬ teˇ maˬ ciˉ caˬ kaˇ g'aꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Shiˉ luˬ shehˆ awˬ moˍ htaꞈ mountain k'awꞈ g'aꞈ leh, suh nawˬ hkaˉ awˬ moˍ htaꞈ Shaˍ laꞈ Yeˍraˍmiˆ hui g'a tuˬ kaˇ g'a paˍ awˬ suhˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ teh taˉ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ chi k'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui ve budget awˬ hk'aw lo ngaˬ hui budget shawehˇ ve awˬ ngaˇ hinˉ hpaˆ shawehˇ ve pa taw chi hk'aw lo ngaˬ hui KLBA, LBC leh LTS htaꞈ 40 ရာခိုင်နှုန်း, 30 ရာခိုင်နှုန်း k'awꞈ shawˍ a k'o, KLBA chi 200 shehˉ, LBC chi 150 leh LTS 150 g'a piˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ ve maˇ k'ai sheˍ htaˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ 23 awˬ hk'aw lo nyi a k'o, nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'aw nawˇ hpaˇ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a pa hpfuhˇ taˆ piˇ taˍ ve, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ k'o teˇ ha pa ve suhˍ shehˉ yoˬ le. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ k'o hkawꞈ shehˉ, yaˇ miˇ k'o ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ, seˍ yaꞈ iˉ ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ, yaˇ nehˬ ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ, hawˉ hk'aˆ ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ, seˍ yaꞈ iˉ shaˍ laꞈ ma ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ, hpu aꞈ shaˉ paˍ kaꞈ ngaˇ shehˉ teˇ meunˍ, muˬ coˬ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'o ngaˇ shehˉ, ဌာနတာဝန်ခံ teˇ hpaˍ k'o ngaˇ shehˉ ngaˇ shehˉ leh, le awˬ te caˬ shehˍ ma k'o, bawˬ daꞈ awˬ te caˬ shehˍ ma k'o shehˆ shehˉ, tuˉ raˬ nuˇ yehˬ aꞈ shaˉ k'o shehˆ shehˉ chi hk'e te leh, oˇ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh shinˉ nyi ceh mawˇ ve g'a g'aꞈ pa taw nyi shehˉ ngaˇ meunˍ k'oˆ leh ngaˬ hui shawehˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a 13 g'aˇ k'o ngaˬ hui a ciˍ piˇ kanˉ te chehˇ ve 13 g'aˇ k'o ngaˬ hui a htoꞈ htoꞈ paˆ poˇ ngeuˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui 13 piˇ taˍ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o suhˆ maˇ piˇ-oˬ. Iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ chi ve hk'aw geh taˍ ve yoˬ. Caˬ shiˍ tiˉ k'o piˇ jaw meuˍ ve hk'e teˇ ha pa teˇ g'aˇ ve teˇ taˆ g'a tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a ciˍ piˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aw liꞈ mehˆ hpfuhˇ 18 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo tcuh laˇ yaˇ laˇ chehˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shu aꞈ kehˉ ceuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ leuˉ leh coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ leh gu laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'awꞈ caˉ leh te k'ai veuˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˍ laˇ piˇ mehˍ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ta ngaˬ awˬ to hto laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui hpu a nyi k'awꞈ hpu taˇ g'a ve yehˇ ve caˇ laˇ htaꞈ ngaˬ hui hpu caˇ laˇ g'awˇ shehˍ ma hto maˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui budget awˬ suhˉ shawehˇ ve ngaˬ awˬ to k'awꞈ caˉ leh hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 19 lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo 2025 hk'awꞈ January ha pa taˍ leh December ha pa hk'a gaˬ g'a ve leh yehˇ ve hpu tanˇ caˇ laˇ. Awˬ lawn peuˬ g'a ve hpawˇ lo teˇ chi pun teˇ pun 42584800, mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ kuiˬ 564330, pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ shaw g'a taˉ ve 17214500, Sunday school htaˇ g'a taˉ ve 5726050, shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ 14377150, paw nyi leh aˬ htuˇ bon lawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ 53331, caˬ hk'a teˇ tsuhˇ awˬ pon suhˍ meuˍ, mvuhˇ coˬ cuˇ yehˬ lo g'a ve 152880,000, awˬ pa awˬ e awˬ nyi htaˇ g'a ve 8330,000, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 26866500, mawˇ ngaˬ kuiˬ g'a taˉ ve 14765000, cehˬ suhˉ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaˇ g'a taˉ ve 9575000, Christmas pawehˇ awˬ pon 82440,000, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ 8123950, yaˇ miˇ awˬ moˍ 16339500, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 6664650, yaˇ ehˉ awˬ moˍ 1353190700, bawˬ daꞈ kaˉ awˬ pon 4,000, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 38600,000, သုရနုဆိုင် leh သုရနုရိပ်သာ 3429000, yehˬ suhˉ te tuˬ awˬ pon 633,000, awˬ kaˍ awˬ nu g'a ve 1477500, 2024 hk'awꞈ htaˇ cawˬ taˉ ve 9814210, g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 7137798860 hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˇ ve hpawˇ lo kanˉ te hpaˍ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ piˇ ve 858,010, hpu taˇ lonˉ keu ve 39580,000, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon 35287,600, bawˬ daꞈ kaˉ awˬ pon yehˇ ve 349375100, bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ awˬ pon yehˇ ve 11445050, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve 9856000, chaw suh chaw naˬ ga taˉ ve 49,000, kanˉ hpawnˬ daꞈ ve 2948800, aˬ htu shinˉ nyi 9917850, Hkawˇ yehˬ k'oˆ vuiˬ ve 809 meuˍ, suhˆ vuiˬ ve 515 meuˍ, mvuhˇ co cuˇ yehˬ lo yehˇ ve 62705 ha, shaˉ naˉ kaˉ awˬ pon yehˇ ve 1331525 baꞈ, awˬ pa awˬ e awˬ nyi htaˇ yehˇ taˉ ve 7447000, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi 1015 ha, caˬ suhˉ caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaˇ yehˇ taˉ ve 2103901 ha, Christmas htaˇ yehˇ taˉ ve 154201 ha, laꞈ shawˍ piˇ ve 166606 meuˍ, caꞈ hk'eu awˬ pon yehˇ ve 27901 meuˍ, tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ ga piˇ ve 12000, yaꞈ k'aw hpfuhˇ yehˇ ve 15000, mawˇ vuiˬ ve 2334305 ha, teˍ naˇ leh bon pawehˇ htaˇ yehˇ taˉ ve 6221000, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ 63303 meuˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ 149202 ha, yaˇ nehˬ awˬ moˍ 17173306 ha, CRE 3933409 ha, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve 11799503 ha, ceˇ caˬ awˬ yehˬ gu ve 38309 meuˍ, tuˇ raˍ nuˇ awˬ pon yehˇ ve 4631000, Church Media Ministry awˬ pon yehˇ ve 18905 ha, bon yehˬ gu leh yehˬ suhˉ te ve 219136407 ha, awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ ve 2778803 ha, yehˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ k'o, 69373666125 hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ hpu cawˬ taˍ ve 74600 ha, cawˬ taˉ ve hpu awˬ hk'aˇ leh, 791660735 baꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ hpu cawˬ taˍ ve 74670, hehˆ paˍ hpu 36820 leh, Canadian dollar 55, US dollar 10 leh, Korean won 1000 cawˬ taˍ ve yoˬ le. Baˬ liꞈ k'uˉ SF 110 awˬ hk'aw lo, 16551193 baꞈ leh 39 pehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to yawˇ hk'e behˇ leh caˇ laˇ chaꞈ paˍ, saˍ laꞈ uˉ dawˇ neuˬ uˉ caˍ laˇ hpu taˇ haꞈ shaˉ paˍ, saˍ laꞈ mawˇ heˇ venˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui 10 pun teˇ pun ve 4250 k'oˆ ve chaw ngaˬ hui oˇ awˬ hawˉ le yehˬ te tuˬ awˬ pon htaiˇ hpu pa ve hehˆ paˍ hpu pa ve kaꞈ, nawˬ tiˉ ca keu leh chi ma ma k'ai ve yoˬ le. 1000 hpaˇ hpaˆ k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ na g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'awꞈ nawˉ teˇ mehˆ naˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ sheuˉ te leh pehˬ laˇ ve cawˬ le. Aˉ hk'aw gaˬ k'aw nyi a nyi g'a ve hpawˇ k'o lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve chaw 10 pun teˇ pun hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Yehˇ ve hpawˇ k'o chi hk'awꞈ nyiˇ hpaˆ yehˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh bon yehˬ te ve, chi ve chi awˬ yawˇ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yanˇ hk'aiˍ nawˉ tawˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve lehˬ 10 pun teˇ pun tiˉ maˇ awˬ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve hpawˇ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ shuˍ le. Maˇ jaˇ ve awˬ ngaˬ hui oˇ nawˉ e ve kanˉ te paˍ ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve leh hpu tanˇ lonˉ k'oˆ ve leh ha lehˬ bon hkawˇ leh bawˬ daꞈ Chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve budget ve 5%, ha lehˬ bon hkawˇ leh bawˬ daꞈ nyiˇ maˬ pawˆ k'o ha lehˬ bon hkawˇ chaw 10% hk'e k'ai chehˇ haˍ ve k'oˆ ve chi ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shawˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ k'oˆ hk'aw nyi k'o, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ chi hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ hk'aw lo g'a tuˬ yehˇ tuˬ ve budget, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget chaw a suˉ yaꞈ budget hk'e le maˇ heˆ le. Chi ma g'a tuˬ dawˇ a kaꞈ chi aꞈ kehˉ g'a ve, chi ma yehˇ tuˬ dawˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ g'a yehˇ ve cawˬ ve pa taw budget chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a caˇ hpeˇ shawˍ g'a tuˬ shawˍ teh taˍ ve ceh yoˬ. Chi aꞈ kehˉ maˇ yehˇ kaꞈ maˇ yehˇ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ yehˇ kaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ g'a kaꞈ g'a tuˬ ve cawˬ ve pa taw, budget tiˉ k'o ngaˬ hui a teˇ seˆ maˇ k'ai-o le. Laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma g'a tuˬ ve budget hk'a peu-eˬ lehˬ, 5420,000 hpehꞈ ve yoˬ le. 5420,000 yehˇ kaꞈ chi hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve hpu tanˇ chi maˇ haꞈ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui ha pa nyiˇ nyi htaˇ committee teˇ hpaˍ teˇ nyi ma hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ haw haw chiˆ chiˆ te leh jehˬ daꞈ leh te taˍ ve aꞈ, haꞈ yuˬ taˉ ve aꞈ, awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ ve aꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te laˬ chehˇ ve hk'e yaꞈ nyi k'awꞈ hto maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kanˉ awˬ suhˉ hk'aw lo te k'ai tuˬ kaꞈ teˇ ha pa kaꞈ te peuˬ laˬ-oˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ leh te peuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon jehˬ daꞈ taˉ ve leh jehˬ daꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui oˇ kaˬ htaˆ k'awꞈ jawˬ hk'aw lo taˆ la leh chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ laˇ leh teˇ g'aˇ ga ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ te taˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˍ peuˬ ve hk'e le teˇ ha pa kaꞈ te k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui hpu tanˇ budget teˇ hpaˍ kaꞈ shawˍ teh peuˬ ve pa taw, yaꞈ sheh ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, Ngaˬ hui awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'oˆ keu leh le, teˇ g'aˇ htaꞈ hkanˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ ma dawˬ na lawˉ hkanˇ k'oˆ keu leh, ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ le. Saˍ ma Reverend Juno Chan leh RVDDA htaꞈ hkanˍ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui cehˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, shaˍ hpawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sha paˉ laꞈ sheh. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve le ngaˬ hui. 12 naˍ riˍ ceˇ ceˇ leuˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. K'o, teˇ hk'awꞈ ma te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, geh yaꞈ teˇ ha hpaˆ keu leh g'aw k'ai leh maˇ na g'a teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ hk'aw yawˇ aˉ hk'awꞈ k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo le, awˬ baˬ lo na daꞈ laˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ laˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ. Ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui gu taˍ ve pawehˇ cawˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui online hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ gu taˍ leh a moˍ teˇ hkui teˇ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ peuˬ laˬ htaˇ k'o, ngaˬ hui paw ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ taˍ ve teˇ hkui tiˉ k'o, hoꞈ hpaiˍ lo pa k'ai leh saˍ laꞈ Kawˍneˍliˆ baˆ te laˬ ve yawˇ tehˆ naˇ peu-eˬ ve pa taw, ce laˬ tuˬ ve maˇ ca pa taˍ leh saˍ laꞈ ma Miˇsehˉlaˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ taˍ uˍ hkanˍ k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ k'ai ve laˬ ve teꞈ naˇ te ve laiˉ ceuˬ ve aꞈ yehˇ ve chi awˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi shinˉ nyi shaw g'a ve hpu tanˇ cuˇ leh yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˬ pon ngaˬ hui a moˍ hpu tanˇ shaw htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, k'awꞈ tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te chi teˇ shiˉ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, 11 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve a pi dawˬ na heh ve yehˬ k'a hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ committee hk'a peu-eˬ, yaˇ miˇ committee teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hkawˇ htehˆ k'a chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh naw hkanˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh tiˉ hk'a peu-eˬ paˇ taˍ ve yoˬ. Chi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi 11 naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve kaꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ hto laˇ le. Ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu e ve, chi bawˬ Sunday school maˇ k'awꞈ k'oˆ le, church school k'oˆ ve, a teˇ nawˬ caˇ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ, yuˇ kaꞈ cuˇ yehˬ k'awꞈ hpehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve pa taw, laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ naˉ yaꞈ nyi hk'e bon lawˬ peuˬ a laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ teˇ hkui jehˇ a leh teˇ pawˆ tiˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 14 nyi te leh 16 nyi ngaˬ hui KLBA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ 36 awˬ hawˉ ve paˇ cawˬ chehˇ liꞈ guiˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ, yaˇ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo 36 awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, a shu teˇ g'aˇ liꞈ guiˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ pyaˍ mawˇ g'uiˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e hpehꞈ ve liꞈ guiˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ ehˉ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo awˬ meh meh piˇ leh, chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Uˉ moˇ zehˆ leh dawˬ Meˍsiˍlaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ le teˇ ha pa kaꞈ biˇ leh awˬ meh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ meh piˇ tuˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ. Moˇseˆ leh Meˍsiˍlaˆ yehˬ k'a awˉ lawˉ peu ve yaˇ miˇ a teˇ g'aˇ Saˍmaˍraˍ mvuhˇ meh ve ceˇ teˇ hkui yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw Jawˇshuˆa mvuhˇ le, Yawˇshuˆ naˉ neˬ le, Jawˇshuˆa mvuhˇ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ ceˇ. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh shehˆ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui Moˇseˆ leh Meˍsiˍlaˆ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ Jawˇshuˆa mvuhˇ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la leh miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon shinˉ hpehꞈ leh, yehˬ k'a g'a taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ oˬ ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawnˍ g'a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Moˇseˆ leh Meˍsiˍlaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ, nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yaꞈ nyi teˇ ha pa biˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ ceˇ awˬ meh htaꞈ yehˬ k'a hk'aw, yehˬ shiˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo kuˬ daꞈ tuˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu tuˬ leuˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ kuˬ tuˬ ve awˬ meh htaꞈ Jawˇshuˆa mawˇ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Jawˇshuˆa mawˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ ha pa biˇ htaˇ yawˇ bon yehˬ lo g'a laˬ ve yawˇ maˇ shiˍ maˇ nawˇ kaꞈ, yawˇ ve co ha G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, bon yehˬ k'ai leh bon hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ teˇ ha pa biˇ ve awˬ yanˇ daꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ nyi le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ ve sheh k'ai piˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pa awˬ e zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ nawˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh nyi haꞈ shaˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, yaˇ paˍ Jawˇshuˆa mawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ ha pa biˇ ve, nyiˇ ha pa biˇ ve, teˇ hk'awꞈ biˇ la ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ bon te laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve htaꞈ leuˉ leh maˇ la tcuh piˇ ve hk'e, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve Moˉseˍ paˍ yaꞈ kanˉ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ yehˬ te ve htaꞈ tanˬ leh toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh nyi ma sha hpawˇ hawˆ daꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ daꞈ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ Jawˇshuˆa mawˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e geh teˇ geh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ Jawˇshuˆa mawˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˬ bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yuˬ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˬ, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. ve chiˇ mvuh leh yaꞈ nuˇ paˍ htaꞈ ga piˇ shaˍ. Mehˬ k'ai paˍ htaꞈ caˇ leh venˇbaˆ hk'aw yuˬ tawˆ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ chehˇ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kaꞈ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, mvuhˇ awˬ pon, ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ te piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ pon a shaꞈ taˍ leh kaꞈ te shaˍ. A yaꞈ cawˬ sheˍ htaˇ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh kaꞈ te shaˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ Hkriꞈ pon kaꞈ g'a hteˇ te shaˍ. Ka tiꞈ te taˍ ve hk'e yawˇ pon co caˇ leh te shaˍ. Ngaˬ hui teˇ chehˇ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kaꞈ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, mvuhˇ awˬ pon, ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ te piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ pon a shaꞈ taˍ leh kaꞈ te shaˍ. Awˬ yaꞈ cawˬ sheˍ htaˇ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ k'ai meuˇ leh chiˇ mvuh piˇ shaˍ. Nyi htaˇ Hkriꞈ pon laˇ peuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tcuh laˇ ve, yawˇ hoˉ htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ kaꞈ htaꞈ co caˇ te shaˍ. Ngaˬ hui teˇ chehˇ sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kaꞈ te shaˍ. Hkriꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ, mvuhˇ awˬ pon, ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ te piˇ shaˍ, te piˇ shaˍ. Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ pon a shaꞈ taˍ leh kaꞈ te shaˍ. Awˬ yaꞈ cawˬ sheˍ htaˇ te shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ shawˉ hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 19, 20. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. 260 chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hiˍ naˍ naˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˇ peuˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ loˍ kuiˬ lo teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh chi maˬ yehˬ g'a shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 te leh 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ ca beu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le caˇ tuˬ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ htaˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te taˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ ve kanˉ htaꞈ te ve tehꞈ maˇ cawˇ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve g'a peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ lawꞈ chehˇ ve tehꞈ bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve aꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le G'uiˬsha mvuhˇ nyi g'euˆ geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai taˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ nyi awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh 2026 hk'awꞈ ve January ha pa teˇ ha pa lehˬ, nawˬ ve bon aꞈ pa taw leh g'a ponˬ taˍ ve hk'e le, February ha pa ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ shiˉ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ bon, G'uiˬsha ve piˇ laˇ ve awˬ bon kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ lawꞈ chehˇ ve tehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi chi teˇ yanˇ ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ jiˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ yaꞈ, g'a yaw yaꞈ, g'a te yaꞈ taˍ ve maˇ biˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ bon k'awꞈ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve tcuh yaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ lehˬ, tcuh yaˇ le ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ teˇ te leh awˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ gu taˍ heh taˍ ve awˬ hk'aw awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, G'uiˬsha hto tcuh gaˇ ve shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yawˇ te caˇ hto laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na heuˆ g'a tuˬ ve geh teˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teh taˉ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, jawˇmawˇ pawehˇ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lo cawˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le February ha pa awˉ lawˉ peuˇ 11 yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaˇ nehˬ htaˍ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Htaˍ naˆ laiˉ maˬ G'uiˬsha ve bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw lo htaˍ naˆ taˍ onˬ hkanˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yeuˇ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ leh g'a chiˇ aꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve hk'awꞈ piˍ awˬ yanˇ mawˇ chehˇ saˍ laꞈ Kawˍneˍliˆ baˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a yeuˇ piˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve kanˉ piˍ kanˉ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ gu taˍ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve 26 hk'awꞈ te leh, 28 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a te k'ai tuˬ ve teˇ hk'awꞈ ma peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a te k'ai tuˬ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ teˇ hpaˍ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ gu taˍ hehˆ taˍ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, laˬ tuˬ ve yaˇ nehˬ htaˍ naˆ kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ ciˇ k'ai tuˬ ve saˍ laꞈ maˇ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ taˍ ve bon hpu tanˇ shiˉ loꞈ e law k'o kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha pehˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha bon haꞈ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ dawˇ nyi shawˍ nyi leh gu taˍ hehˆ taˍ ve ceh tiˉ yoˬ law. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo bon kanˉ shinˉ kanˉ te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le, yaꞈ miˬ awˬ moˍ hawˉ hk'aw awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ bawˬ daꞈ kanˉ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ leuˉ leh kaꞈ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw g'a te peuˬ taˍ ve hk'e, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve hpu tanˇ budget geh teˇ geh yaꞈ nyi g'a k'awꞈ hto daꞈ taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai laˇ chehˇ ve hk'e leh, awˬ hkuiˉ peuˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ taˍ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ, bon kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ kuiˬ leh, yawˇ te dawˇ nyi leh gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh te laˇ sheˍ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le haiˬ jaˇ ve kaꞈ peh jaˇ law. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve beꞈ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a g'aweh heuˆ la tuˬ, hk'a htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ nyi le le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te g'a va leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, February ha pa awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve, awˬ meh hteꞈ leh cawˬ ve hk'e le awˬ meh maˇ hto laˇ kaꞈ, paw nyi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve a pa miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a hpehꞈ ve a shu ve paw nyi paw haˉ awˬ pon bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ geh lo chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˇ bon uˉ veˆ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo 13 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ 13 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a G'uiˬsha te piˇ ve awˬ bon aꞈ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ htaiˍ hk'aw lo la chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ te leh kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ, uˉ peunˍ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ, 13 hk'awꞈ ve paw nyi paw haˉ yawˇ g'a hpehꞈ ve hk'e le, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le kaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve 13 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh, laˬ tuˬ ve 14 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ, yaˇ miˇ miˇ bon uˉ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi 14 hk'awꞈ, yaˇ miˇ Fiˉdaˍ bon law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo 14 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon kaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh yoˬ. 14 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ g'a ve geh teˇ geh uiˍ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ kaꞈ Sunday school hk'a dehꞈ hiˆ chehˇ ve pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ pa awˬ e g'aˇ va g'a ve yaˇ miˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ Fiˉdaˍ bon 14 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh, neˇ nyi hk'awꞈ 15 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'aw lo lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ piˇ naˆ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve uˉ Saˍmo-eˍ leh dawˬ na shawˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ miˇ yaˇ paˍ ca bon daꞈ shiˉ awˬ pon bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ to G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ maˇ chehˇ sha puiˉ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la leh chehˇ sha cawˬ sha la g'a hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve uˉ Saˍmo-eˍ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw, yaˇ miˇ naˉ taˇ daꞈ htawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, laˬ tuˬ ve ha pa suhˉ awˬ nyi yoˬ law k'o kaꞈ, 13 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. 13 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yaˇ miˇ naˉ taˇ daꞈ htawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve hk'e maˍ sha leh naˆ yuˬ puiˉ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cawˬ kaˬ lo yuˬ leh, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ nyi mawˬ piˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve uˉ mvuhˇ diˇ cuˇ leh dawˬ Eˇliˇsaˍbehˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw nyi paw haˉ awˬ lawn te leh G'uiˬsha geh lo bon chiˇ mvuh tuˬ yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Eˇliˇshehˇ htuˇ, yaꞈ nyi 23 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Paw nyi paw haˉ htaꞈ a shu yawˇ paw nyi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ laꞈ g'a leh, shiˍ g'a leh, jawˬ g'a leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon leh, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Eˇliˇshehˇ htuˇ 23 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon leh, yaˇ miˇ Claudia htuˇ law k'o kaꞈ 24 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, te dawˇ nyi leh te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Claudia ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh haꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e nyi g'a ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ bon kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ ve awˬ htaiˍ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ leh, a shaꞈ mawˇ ve a puˍ a pi k'o a shaꞈ mawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn te leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh leh, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh, te puiˉ te hpehꞈ te g'a ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh g'oˬ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh February ha pa awˇ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh g'oˬ yuˬ sheh yuˬ leh, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ lawˬ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 343 maˬ. Naˍ baꞈ 343 maˬ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ moˍ awˬ pon, yawˇ ve awˬ hpfuhˆ shehˆ hpfuhˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ pfuhˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ paiˆ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ cawˬ shaˍ lonˉ to k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. ဝိညာဉ်ရေးရာကို ဦးစားပေးသော အသင်းတော်၊ co ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ teh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ cawˇ ve le, awˬ moˍ maˇ k'oˆ cawˇ ve. Awˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ moˍ maˇ heˆ ceˇ le, organization maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'eun, organism le, ngaˬ hui liꞈ hpu, liꞈ henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bio henˇ k'o shiˍ tuˬ naˉ, living organism k'oˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'eun, hkui naw laꞈ naw teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ a ve, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ teꞈ a ve, mehˆ k'uˉ mvuh paˇ tcuhˇ mvuh a taˍ leh hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ a ve, a shaꞈ teꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ a ve, chi ve awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi a, yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. A shaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve naˉ, a shaꞈ maˇ cawˬ k'o, suh ve le. A shaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve k'o, nutrition tehꞈ k'oˆ ve, caˇ ve dawˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ g'a caˇ ve, lehˬ paˇ mvuhˇ chi ve kaꞈ g'a cawˬ ve, respiration tehꞈ k'oˆ ve shaˉ g'awˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Growth leh develop k'oˆ ve naˉ, uiˍ la ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Reproduction tehꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ maˇ la ve, k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, respond to stimulate tehꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ ve, mehˆ hkehˇ jaˇ ve leh, a lo taˇ dawˇ a laˇ naˍ jaˇ k'oˆ ve naˉ ne le, jawˬ a leh k'awꞈ toˇ pyaˍ mvuhˇ kaꞈ g'a cawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o, k'o, excretion tehꞈ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve k'o, g'a tsuhˇ baˬ ve, g'a tawˆ g'a yuˬ baˬ ve k'o, chi teˇ maˬ chi a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, naˇ naˇ te chehˇ ve leh, oˇ, a nyi hk'awꞈ hk'e le maˇ heˆ-oˬ law, oˇ, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ law, oˇ, teˇ tcuhˉ k'o teˇ ceuˬ k'ai awˬ lawn k'oˆ ve ပြောင်းလဲမှု chi awˬ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 htaꞈ tanˬ leh g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw 120 g'aˇ ceh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, kanˇ paˆ g'a laˇ ve, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ dunamis k'oˆ ve ceˇ. Dunamis k'oˆ ve a te leh dynamite k'oˆ ve poˆ hkoˇ ve naˉ, uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'a peu-eˬ a teˇ pawˆ tiˉ poˆ hkoˇ a laˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ a laˇ le k'o, bvuhˇ hehꞈ, nehˬ maˇ laˇ awˬ k'o bvuhˇ hehꞈ k'ai k'o naˉ le. Bvuhˇ hehꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a juˬ juˬ te leh uiˍ la ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve paˍ tiˍ te ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ngaˬ hui meuˇ shaꞈ mvuhˇ miˬ hkuiˇ jaˇ mehˍ, mvuhˇ hpeuꞈ hpuiˇ lawˬ dawˇ leh ca nyi leh, hpeuꞈ meuˇ te na na te leh uiˍ la chehˇ ve law k'oˆ ve naˉ, miˬ hkuiˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Hpuiˇ lawˬ jaˇ dawˇ leh ca nyi leh ngaˇ teˇ hpaˍ taˆ la chehˇ ve hpfuhˇ baˬ hpfuhˇ baˬ awˬ moˍ lonˉ k'ai ve k'oˆ ve naˉ. Chi ve awˬ hk'aw leh nyi ma tu tuˬ awˬ pon k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh dynamite poˆ hkawehˇ ve maꞈ peuˆ keu bawˆ piˇ a leh poˆ a laˇ ve hk'e bvuhˇ ehˍ te leh uiˍ a laˇ ve chi awˬ hk'aw leh le, bon teˇ pawˆ maˍ k'o, chaw 120 g'aˇ ve chi chaw 3000 g'aˇ hpehꞈ la ve, teˇ pawˆ maˍ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ ve chaw 5000 g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa la ve. Liꞈ hpu hk'aw lo chaw awˬ meh g'aw laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ paˇ ve, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ paˇ. Chi pa taw yaˇ miˇ yaˇ nehˬ paˇ k'o, chaw awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ hk'awꞈ chehˇ ve le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo tiˉ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ ve. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, chaw k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ deuˇ e shaˇ e k'ai ve k'o, uiˍ a laˇ ve chaw Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a teuˬ lawˬ lawˬ, g'a kawˆ lawˬ lawˬ hpehꞈ ve. Leuˉ leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ la ve yoˬ. Uiˍ tu la ve bvuhˇ te uiˍ la ve vaiˇ jaˇ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo ve naˉ k'oˆ tehꞈ k'o, suhˍ hk'a gaˬ g'aw cawˇ ve ngaˬ awˇ hk'a gaˬ ceh tiˉ g'aw taˍ ve, chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve ngaˬ hui kaˇ-oˬ ve awˬ lawn le shehˆ maˬ htaꞈ ceh yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chaw ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ pa taw maˇ la chehˇ leh, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca beu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le caˇ tuˬ pehˬ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve pa taw yoˬ k'oˆ ve. Mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, caˇ tuˬ teˇ geh shaw hpoˆ leh pehˬ piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ k'o g'a ceˇ, yawˇ k'o maˇ g'a ceˇ. Htoꞈ ma ve htaꞈ g'a maˍ le k'oˆ k'o, bvuhˇ hehˍ te uiˍ a laˇ k'o, oˇ awˬ hk'aw ပြဿနာ k'oˆ ve le, maˇ hkawˇ k'o ပြဿနာ ha kuiˬ, problem hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh, chaw maˇ k'o dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ, chaw maˇ k'o tawˇ kaꞈ maˇ, chaw maˇ k'o ပြဿနာ kaꞈ maˇ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ 188 yehˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ ngaˬ ve maˇ heˆ, maˇ jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ပြဿနာ k'oˆ ve chaw pehˇ jaˇ ve. Oˇ, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e k'ai ceˇ, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ve hkawˇ shu kaˇ htaˇ ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve. Ngaˬ hui hk'aw ပြဿနာ maˇ cawˬ k'o maˇ uiˍ la g'a. ပြဿနာ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ cawˇ ve a cawˇ ve hk'aw lo k'awꞈ gu k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chaw maˇ la k'o ပြဿနာ maˇ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Heˍbrehˇ hkawˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw cawˬ ve, oˇ kaˬ lo Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve, yawˇ ဒေသခံ Yuˇdaꞈ chaw cawˬ ve, fuiˍ pehˍ ve nawˬ hui Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ pa taw maˇ nyi piˇ ve, hk'e te fuiˍ pehˍ ve cawˬ la ve. Chi pa taw haˍ kuiˬ ပြဿနာ chi teˇ maˬ cawˬ la ve chi hk'aˬ hk'e pa taw le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bvuhˇ haiˬ te uiˍ la ve chi ve htaꞈ a caˇ neˇ te leh te luˬ gaˇ ve, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu ve bon taˇ maˍ mehˍ le, Yeˍsuˆ awˬ lawn taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ leh hpeh te leh nyiˉ ve naˉ, chi a caˇ neˇ taˇ te k'oˆ ve, kawˆ piˇ te ve ho ve, maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bon hkawˇ na ve bon maˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve pa taw, a nuˇ neˇ k'oˆ ve, nyiˇ ma nyiˇ te-oˬ maˇ baˆ te-oˬ, yawˇ hui hk'aw yawˇ hui maˇ cawˇ daꞈ piˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui g'awˆ daꞈ piˇ yaꞈ daꞈ piˇ k'oˆ leh, k'awꞈ te keu a laˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ tiˍ puiˉ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. ပြဿနာကို ပြဿနာလို့ မမြင်ဘဲနဲ့ ပြဿနာကို လူလို့မြင်ရင် ဒါက တကယ့်ပြဿနာ hpehꞈ la ve le. A naˍ ca tehˆ la ve chaw teˇ g'aˇ, oˇ nawˬ a naˍ chi cawˬ ve law k'oˆ leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. A naˍ htaꞈ g'a caˇ, a naˍ htaꞈ gu, chaw chi na-e ve. Neˇ haiˬ chi aˬ htoꞈ ma te le, a naˍ cawˬ ve chaw htaꞈ chi hpaˇ naˬ ve law, taˇ teh haˆ tiˇ pehˍ. Chi hk'e te tcuh gaˇ naˉ, awˬ moˍ haˆ hpaˆ-e piˇ, haˆ pehˍ daꞈ piˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ haˆ te k'ai k'oˆ ve, Saˍtanˍ chi hk'e heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi laꞈ lehˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh ပြဿနာ k'oˆ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, a naˍ htaꞈ ca leh a naˍ htaꞈ gu ve chaw htaꞈ maˇ htawˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ daꞈ laˇ k'o, hpaˆ-e ve k'oˆ ve chaw, chaw htaꞈ teˇ htawˇ leh hpaˆ-e ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nyiˇ moˍ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ hk'aˇ shehˆ moˍ tawˆ la ve le. Dawˇ hk'aˇ oˇ ve ceh jehˬ, oˇ ve ceh gu. Oˇ ve htaꞈ maˇ gu, chaw htaꞈ tiˉ gu leh chaw chi yawˇ hk'aw yawˇ teˇ moˍ k'ai, hk'aw yawˇ teˇ moˍ hpehꞈ k'ai. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ ve k'oˆ chi oˇ ve htaꞈ laˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ te taˍ-oˬ ve, oˇ ve htaꞈ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ gu piˇ leh k'awꞈ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lehˬ htaˇ, nawˬ awˬ viˉ nyi maˇ cawˇ daꞈ k'o, yawˇ cawˇ daꞈ tuˬ awˉ lawˉ peu ha te k'oˆ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ hui nehˬ hk'aˇ nawˬ hui nehˬ ha jehˬ daꞈ hawˍ tuˬ te. Maˇ g'a k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ kuˬ-a leh k'awꞈ jehˬ daꞈ. Maˇ na laˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hto piˇ leh, awˬ buiˇ shaˉ naˆ chaw hk'e te shawˍ baꞈ k'oˆ ve hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve chaw cawˬ k'o, ပြဿနာ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, Oˇ ve uiˍ la chehˇ ve chi ve awˬ ပြဿနာ ceh gu, haˍ kuiˬ pa haˉ ceh gu, chaw aꞈ maˇ yaꞈ ve tuˬ awˬ pon, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'a leh leuˆ yuˬ leh te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ i ve cawˬ la ve le. Yaꞈ taw awˬ g'aˇ uiˍ hpawˇ lo ceh tiˉ maˇ chehˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Hpehꞈ la laˇ k'o laꞈ sheh hta ve k'oˆ ve chi, teˇ paˉ tiˉ htaꞈ k'o hk'aˬ hk'e te hta kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ve pa taw, teˇ paˉ htaꞈ leh nyiˇ paˉ maˇ heˆ k'o awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ. Haˍ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ la k'o teˇ g'aˇ teˇ chaꞈ ve maˇ heˆ, nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi aꞈ ceh hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi leh, kehˬ te leh jehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ chi ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ a tuˬ ve, chaw leh maˇ la k'o, tawˇ maˇ ve hk'e le, dawˇ hk'a kaꞈ maˇ leh, haˍ kuiˬ pa haˉ ပြဿနာ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve. Oˇ ve lehˬ, paˆ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, leuˉ leh k'awꞈ gu daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lehˬ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, maˇ k'oˆ k'o လူမှုရေး tehꞈ k'oˆ ve chaw law, chaw aꞈ pa taw hpehꞈ la ve awˬ lawn chi aꞈ maˇ g'a shawˍ baˬ k'oˆ ve, oˇ mehˇ chawˇ ma teˇ g'aˇ maˇ g'a caˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'a caˇ ve, yaꞈ piˇ e k'oˆ leh chi hk'e te shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ nawˬ zuhˬ ha လူမှုရေးကိုလည်း လျစ်လျူရှုလို့မရဘူး။ လူမှုရေးကိုလည်း ဂရုတစိုက်နဲ့ ကိုင်တွယ်ပြီးမှ ဖြေရှင်းရမယ် k'oˆ ve, chaw law vaˇ law htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ la ve, bon hkawˇ na ve le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve chi hk'a peuˬ chi a, hk'aˬ awˬ pon le, oˇ hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve maˇ cawˇ daꞈ ve maˇ hawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ leh, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ leh hpu taˇ kaꞈ maˇ la ve k'o, ပြဿနာ kaꞈ maˇ la ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve ပြဿနာ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ k'oˆ ve chaw na ve ceh maˇ heˆ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, Yaˍkoˆ liꞈ teˇ ka neˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a ngawˉ tuˬ g'a faˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ လူမှုအသိုင်းအဝိုင်း awˬ hk'aw lo cawˬ ve မညီမျှမှု မတရားမှု, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ hk'eu hawˬ ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a te tuˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ-a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a nyi le. Mehˇchawˇma haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a nyi. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'oˆ k'o, a ciˉ g'a caˇ ve, a cuˇ ciˇ yuˬ cawˬ ve, a ciˉ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ mehˆ hpfuhˇ a nyi ve, မျက်နှာကြီးရာ ဟင်းဖတ်ပါ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, mehˆ hpfuhˇ uiˍ ve a nyi leh mehˆ hpfuhˇ i ve chaw a nyi ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ k'ai chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e maˇ g'a te awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ hk'a lehˬ gu shehˍ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, hkui tcuhˉ k'o k'o, teꞈ chiˉ a te laˇ mawˬ ve a, maˇ loˍ law. Hkui sheh k'o teˇ to ma ve g'a taˆ naˆ ve, hkuiˉ nuˆ k'o awˬ paw paweh tiˉ k'awꞈ vuiˬ tcuhˉ la ve, yaꞈ hk'aˇ uˉ tcuhˍ hpawˇ teˇ hkeh hk'awˆ tuˬ ve a k'o, awˬ shehˉ awˬ shehˉ ve vuiˬ hk'awˆ ve, awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ law. Chi pa taw, hk'aˬ ve hpawˇ kaꞈ taˇ nyi k'oˆ gaˇ ve le awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ chi ngaˬ hui awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ, awˬ vuiˬ g'a maˇ shuˍ daꞈ, g'a te piˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo လူမှုရေး k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ ve, hawˍ ve chaw geh hawˍ ve, leh ပရဟိတ k'oˆ ve chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yawˇ a htoꞈ ma te le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve law k'oˆ ve awˬ lawn chi, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ 11 g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve chi ve shehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ moˍ chi Liꞈ hpu hk'aw k'o tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ moˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ teˇ sheh k'ai paˍ chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a k'oˆ k'o, bon kanˉ te paˍ, ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ leh ဓမ္မအမှုတော်ဆောင် teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'aw lo Peˍtruˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ bon lawˬ ve leh bon maˍ ve ngaˬ hui ve kanˉ, ngaˬ hui awˬ chi htaꞈ te-a. Nawˬ hui awˬ hk'a leh le, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Awˬ ha hpu kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw htaꞈ leuˆ. Oˇ teˇ hpaˍ chaw လူမှုရေး kanˉ chi teˇ hpaˍ te piˇ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˉ lawˉ pui teˇ maˬ g'a te tuˬ ve awˬ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo sheh k'ai ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ g'a te tuˬ ve awˬ bon lawˬ ve leh bon maˍ ve yoˬ. ဝိညာဉ်ရေး co ha hpawˇ, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ve kanˉ tiˉ g'a te ve yoˬ ceˇ. Cawˬ k'o lo yawˇ k'oˆ taˍ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon shehˆ ha pa henˇ ve, sho nyiˇ hk'awꞈ henˇ ve ngaˬ nyiˇ naˍ liꞈ maˍ k'oˆ ve hkawˇ teˇ hpaˍ online hk'oˆ kaˇ ve taˇ ca na. G'a henˇ ve k'oˆ chi အဓိက maˇ heˆ. Shehˆ hk'awꞈ henˇ ve, awˇ hk'awꞈ henˇ ve, chi awˬ hkuiˉ peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ. K'o master teˇ hk'ehꞈ k'o, shehˆ hk'awꞈ MD k'o le. Master of Theology k'o nyiˇ hk'awꞈ. K'o, doctor k'o teˇ hk'ehꞈ k'o shehˆ hk'awꞈ i jaˇ ve ngaˇ hk'awꞈ. K'o, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon k'o i jaˇ ve shehˆ hk'awꞈ te leh 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ henˇ ve k'oˆ cawˬ. Henˇ ve maˇ heˆ oˇ ve, chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon mvuhˇ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, nyi ma gu ve, chiˇ aꞈ leh nyi ma gu ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Henˇ peuˬ a laˇ leh laꞈ maꞈ piˇ pawehˇ gaˬ k'o commitment k'oˆ ve mehˍ le. Kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon ka tiꞈ te leh chiˇ aꞈ ve, haˍ kaꞈ sha kaꞈ g'a caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ kaꞈ, shu maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ, shu deˇ laˇ kaꞈ, shu hkanˍ laˇ kaꞈ, shu hk'aiˉ laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ chiˇ aꞈ ceh tiˉ te-a k'oˆ ve, chi ve awˬ pon henˇ taˍ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chaw bon maˍ ve leh bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve le. Chi pa taw chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ heˆ k'oˆ ve chaw, ca shiˍ piˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ aw. Chiˇ aꞈ g'a piˇ, nyi ma gu g'a piˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o chaw k'oˆ ve chaw ပြဿနာ cawˬ ve, haˍ kuiˬ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh te g'a tuˬ le. Naˍ pa k'oˆ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ hk'a leh shi caˆ pfuhˇ tuˬ ve hk'eun mehˆ mehˍ, sho caˆ pfuhˇ tuˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, paw sha tuˬ ve ca tuˬ ve mehˆ mehˍ, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o, po htoˇ po htoˇ, yaꞈ lonˉ yaꞈ k'o pa te hk'oˆ yaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aꞈ hkanˍ leh te ve law k'oˆ ve, shu teˇ g'aꞈ hkanˍ ve, shu hk'ehˉ g'aꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ k'o hkanˍ leh te ve law ceˇ. G'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chi ve awˬ pon chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, chi ve a k'oˆ chehˇ ve, chi ve chaw awˬ kaˍ awˬ nu chaw te maˇ g'a. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a leh chiˇ aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ te g'a pa Peˍtruˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ bon lawˬ leh bon maˍ ve chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui g'a tcuh laˇ ve chi hk'a dehꞈ te-a k'oˆ ve, G'uiˬsha kuˬ yuˬ-a laˇ ve, leuˆ yuˬ-a laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, kanˇ paˆ g'a tuˬ, yawˇ tiˉ g'a-e tuˬ, chaw siˉ yonˇ leh awˬ moˍ shawˍ ve te laˇ k'o, maˇ cawˇ-oˬ le. Yawˇ ve kanˉ maˇ heˆ-oˬ. Ca taw ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon lawˬ laˇ ve leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve yoˬ. Chi ve a ceh te tcuh laˇ le, ngaˬ hui a chi htaꞈ hteꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ. Chi awˬ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'oˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ hk'aˬ hk'e te-oˬ. Chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh kaꞈ daꞈ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ. Awˬ meh kaꞈ g'a daꞈ ve mehˍ. Awˬ ha hpu ဝိညာဉ်သဘောဆောင် ve kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve, chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo awˬ ceˬ te tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le, committee leuˆ yuˬ ve, a teˇ nawˬ g'oˍ htaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ, staff k'oˆ ve pehˬ laˇ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ laˇ, ngaˬ hui g'a bon kanˉ te paˍ yoˬ ve a k'oˆ ve, sawˉ daꞈ gaˇ tehˆ la ve le. Ha pa hpfuhˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ k'o ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ yoˬ ve a, bon kanˉ te paˍ k'oˆ ve chi ve leh, oˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ pon awˬ hk'awꞈ chiˇ aꞈ leh te ve naˍ naˆ maˇ shuˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ na g'a ve, Hkriꞈ yaˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te na g'a ve. Ca taw ceˇ caoˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, committee teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, haˍ ve sha ve chaw law vaˇ law ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ga tuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, oˇ hk'e te ve kaꞈ Awˬ ha hpu kaꞈ g'a biˇ ve ceˇ, awˬ meh kaꞈ g'a daꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, committee kaꞈ maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ teˇ htaˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yehˇ leh committee htaꞈ yehˇ taˍ ve pa taw, ceˇ caoˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, committee teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ te k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'o bvuhˉ-ehˍ uiˍ la ve, bon maˍ paˍ k'o leh bon kanˉ te ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ k'o chi ve htaꞈ te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ teˇ g'aˇ maˇ g'aweh daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ k'oˆ daꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ naˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. chehˇ kuiˬ caweh leh, bvuhˇ heh te uiˍ la ve k'o chi awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, nyi ma teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ga paˍ, kanˉ te paˍ, committee teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi awˬ nyi hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ g'a mawˬ ve. K'o awˬ leh meuˇ shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yoˬ k'o, hk'oˆ k'o ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ k'a cawˬ ve, committee g'a teˇ hpaˍ k'a cawˬ ve, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ ehˉ 32 te leh 37 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve cuˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh yehˬ hk'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve miˬguiˬ leh yehˬ htaꞈ hawˇ leh, g'a ve hpu htaꞈ yuˬ laˬ leh tcuh yaˇ hui ve hkui paˇ lo taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ ve leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai laˇ ve maˍ laˇ sheˆ laˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ k'oˆ leh shaw hpoˆ ve chiˇ aꞈ chehˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui hpu taˇ caˇ laˇ hto kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun awˇ hinˉ hpaˆ k'oˆ ve, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ shehˆ hinˉ shaweh taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve hk'aw chehˇ ve maˇ ca caˇ leh maˇ hpehꞈ ca caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ leh ngaˬ hui hpu taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu leh taˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ pon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ caˇ laˇ hk'a dehꞈ te leh caˇ laˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh, teˇ pehꞈ teˇ mvuhˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ kuiˬ maˇ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh te chehˇ ve. Chi pa taw ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shuˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ shuˍ. G'oˬ htaˇ cawˬ ve yoˬ le, NGO hk'aw kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, a shu yawˇ hk'aw huˉ yiˍ leh te chehˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ g'aˇ ga caˇ ve hk'a gaˬ cawˬ ve, awˬ bon oˇ ve hk'a peu-eˬ g'a kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e bon lawˬ ve bon hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a la ve, g'a ve oˇ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ lo yuˬ k'ai leh bon yehˬ lo shaw hpoˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ sheh committee teˇ hpaˍ, oˇ ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve, ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma a shuˍ le. Ngaˬ hui teˇ riˇ gaˬ le ha hkui shehˆ laꞈ, Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o oˇ htaˇ k'o ha hkui shehˆ laꞈ k'oˆ ve, ha hkui yehˇ ve hk'e le yoˬ le. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ kanˉ te paˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le, bon kawˇ committee kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, hk'a peu-eˬ lehˬ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Chi ve lehˬ co ha hpawˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ a yiˇ teh ve pa taw, uiˍ la ve k'oˆ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ mawˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a peu-eˬ uiˍ mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh uiˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, co ha hpawˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ sheh k'ai. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ga leh committee teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te ve hk'e le, ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ te uiˍ la ve awˬ hk'aw lo, uiˍ la ve oˇ ve lehˬ, dynamite hk'a shuˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le bvuhˇ-ehˍ te leh poˆ tawˆ la ve hk'e le maˇ hpehꞈ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ a ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ meuˇ meuˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. 194 hk'awꞈ htaˇ kanˉ taˍ te laˬ ve hk'aw, 196 hk'awꞈ htaˇ, teˇ hk'awꞈ ve budget 17,000 shawehˇ ve htaꞈ jaˇ jaˇ-oˬ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ 500000 hpaˆ g'a ve, 5400,000 budget k'awꞈ shawehˇ ve, uiˍ la chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ te, committee teˇ hpaˍ committee hk'a dehꞈ te, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ cawˬ yaˇ kanˉ hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hawˍ daꞈ k'o, Neˇ haiˬ laˬ leh ca juˇ hpaˆ la ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ hk'aˬ ma te keu la kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a uiˍ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ yaꞈ a taˍ ve uiˍ la ve chi ve htaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ k'ai oˇ uiˍ la leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve tiˉ te chehˇ ve pa taw, laˬ hkehˇ dawˆ hkuˇ laˇ ve hk'e le, hkuiˉ shiˍ nyiˉ dawˆ hkuˇ laˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve pa taw, tcuh yaˇ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te mehˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na ve pa taw, tcuh yaˇ liꞈ 8 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ ciˍ yaꞈ ve fawˉ mehˍ ve te a laˇ leh, hk'a hpawˇ chi hpawˇ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceuˬ hk'a gaˬ kuiˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaw e leh, gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ maˇ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ awˬ baˬ hpawˇ lo kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ e, te tawˆ e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chi maˇ paˆ k'ai tuˬ awˬ pon huˉ yeˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui uiˍ la chehˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon yoˬ law k'oˆ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te, co ha hpawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ e tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ teh taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh poˆ hkoˇ-e ve hk'e bvuhˇ-e te leh uiˍ la taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ ve hk'aw lo cawˬ leh awˬ meuˇ meuˇ te leh uiˍ la chehˇ ve, maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kehˉ uiˍ ve, teˇ g'aˇ kehˉ i ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhˉ lehˬ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve jawˇmawˇ pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve, hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi 2026 k'awꞈ ve ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ February awˬ lawn peu teˇ shiˉ awˬ lawn peu teˇ nyi ve jawˇmawˇ pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ nawˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw ve awˬ hk'eun hpehꞈ leh, awˬ to awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve, teꞈ ve co ha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ, hkaoˍmonˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ g'awˇ htaꞈ pehˬ piˇ hk'e ngaˬ hui bon k'aˇ teˇ hpaˍ pehˬ laˇ ve htaꞈ hkaoˍmonˇ leh iˉ shiˍ g'uiˬ a teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Leh iˉ shiˍ g'uiˬ k'o a moˍ teˇ pawˆ bon lawˬ tuˬ sheˍ ve yoˬ. kuiˬ g'a cawˬ leh maˇ g'a yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ laꞈ sheh maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ htiˆ hpehꞈ ve pa taw, hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, hpeuꞈ teh hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw teˇ geh caˇ-oˆ. Bon hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'e kawˆ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh sheˍ. Hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh cawˬ la taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ lehˬ awˬ to htaꞈ k'o miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve teꞈ ve a shaꞈ keu laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ miˬguiˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve miˬguiˬ jeꞈ hk'aw ceh peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve lehˬ venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu naˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, yawˬ mvuh hk'a shuˍ hpuˉ-ehˍ hpehꞈ la tuˬ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui a loˍ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve chi ve lehˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ tan yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ suhˍ pa taw teꞈ ve hk'e, ngaˬ hui co ha teꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, co ha hpawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nyi ha pa teˇ ha pa ve awˬ lawˉ peu teˇ shiˉ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ biˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve teˇ nyi le teˇ yanˇ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ kawˇ chi leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Kawˇ chi lehˬ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ geh dawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chehˇ. Nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te piˇ gaˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ te piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ te laˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Ngaˬ k'ai leh g'a ceh g'a te ve, ha hpawˇ uiˍ ve yoˬ, ha hpawˇ uiˍ ve yoˬ, ngaˬ kuiˬ daꞈ jaˇ te ve, g'a ceh kuiˬ ha hpawˇ, g'a ceh kuiˬ ha hpawˇ, tuˬ, dawˇ tuˬ pon ve, yaꞈ k'aw k'a ceh kuiˬ, yaꞈ k'aw k'a ceh kuiˬ mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve ceh kuiˬ hpehꞈ ve. Laꞈ ka uiˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ve, hk'aˇ suh ve, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ nyi ma hpehꞈ, ngaˬ nyi ma hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve hpu awˬ g'euˆ baˬ ve, g'euˆ baˬ ve, nyi ma yehˬ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ laˬ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ha jaˇ te ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ le. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ a loˍ htaꞈ te maˇ keu. Laꞈ ka hk'oˆ chi nyi sheˍ. Ngaˬ hui shaw teh taˍ ve hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ haˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ ve yaˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ tuˬ maˇ keunˍ htawˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ geh lo haꞈ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a taˇ g'a luˬ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon leuˉ leh chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw taˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui ve chi teˇ hpawˇ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 362 maˬ. Naˍ baꞈ 362 maˬ nyi Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve hk'aw yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. shaˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A Nawˬ g'a te tuˬ ngaˬ a shaꞈ taˍ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ suh g'a yaˇ la peuˬ. Shu cuˬ htaꞈ keu ve, shu cuˬ htaꞈ keu ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ, htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ. Nawˬ ve baˬ hpawˇ tuˬ ngaˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve hpeuꞈ maˇ la peuˬ ve. Awˬ pa mvuhˇmiˬ lo, Awˬ pa mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw maˇ la. Nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, nawˬ bon ngaˬ a shaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ peuˬ. Ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ, ngaˬ bon nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ taˍ peuˬ le, a htoꞈ taˍ peuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ, laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ ve yaꞈ nyi hk'a dehꞈ gu taˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ po chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ kaꞈ biˇ chehˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ htawˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htawˇ hk'a biˇ ngaˬ g'a ve, hk'a biˇ ngaˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ